le nganga nai o le tai au Ape o le la ua puni tia po I puau E sau malu e wha asusu I laua la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le ua so ai nei Samoana Tau pau le sua malie o le vine ula Ma pau paunga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi Le asoko ua foa ina I le Samoa moni Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Le tusi tala band ia ma le pese pe o no to fa fonga ma iai o le tai au le tala le lei lo to o masani tu la epa fa tai di sua ia le fo I ua to am talia lana o nga masani o le aso farile o le aso dorse furu le nei o le masina no no tai au to aso nei masina A le ua matou tu vai mai I le fai ungo le vai aso. Le ua aso whareile nei. Ia manatu le ua aso to o nai nisi vaenga o le lanolangi. Ai po whela vale mea e anga I ei le fai tau wina o aso. Le ia se me sili o na tā ua nai lor tatu whaftai le atua.
ia ona o lona au malosi taita ia lo soifua ma wola ne foi ua mafuai ono tatu o dia manuia o le nei weekend ia po fai ungo nei vai aso e tusa o le fai tawina o aso lo soifua ma wola ia pe o le tatu te toe tō manatu lava ele i o iai ma faufaunga o tatu o autou walo ma whanau i nei atunu ai pe o oe ma ure tatu o lava unga tupulanga e le aru ese mau tatu mafaufau ia menei o whaiungo vai aso. Le ngata o tāpenanga o ainga taitasi ia o maise lava ia pei o le tamale o pei tamale o le tau mawhae mafuai o na telefe au. O le aso tō na ilava ia pei o le aso tāpenanga. E le titi tāpenanga i mea tau i le tū whaelanga ai tele lava tāpenanga i le tū o le tau mawha ia ai ese le tele o tāpenanga o nei mea tau te usu le tae au i uta e sau i le ngata o le ruatu whai ngā ruenga ia tā uai le nāso tō nai ia ai tapena mama ia e tasi ale aunga o popo o whawhie o tau o le mea mata, o le talo, o le taamu, o le whai, e sau uma i le teimilea, e tasi lona aunga, o le tāpenanga mo le aso sā. Ioi. A o le suinga la o le taimi, ma utou walom tātou whanau, le ua soifua ma ola e le nei atunu. E matua po ngi sā atoa. E matua le malama i mo meo o tāpenanga o le aso nai. Io e awa le aso sa o mua e leo se me whaingo fie ia i tato ona ave sea malo soifua malo wola but o suinga i o leo langa a o ina tafe mai le ise tato io me whai ai le anga o suinga o leo langa e o mai whaatasia mea te tau ono tato tausi ai e o mai whaatasi fo i ma mea le te tau on tatou whangaina. Le ala o tatou iai fo i le nei aso to o nai a te utou i Samoa, ma nisi atu nuu e iai New Zealand ma Australia, ia ma nisi atu nuu o lalolangi pe o lo ka lena whaatasi whaitaunga lea o nei o le aso to nai. Ia, pe ia na tau mwhai atu. E uia i na ese le tatou whaitau. Ai pe o lea o te whaitaua o i loo vaitaini, ma loo tausanga, ma loo matua le ua o iai. Io lea ua savali ua tea ma le 5 se fulu a nga i lunga, tea ma le 9 se fulu le ua nga i atua nga i fit se fulu. A tatoe nofola ma toe mafaufau i le taimi o tāpenanga o meni o whapusa. Ma umu i totonu a inga ia ma taimi fo i o iai tū la fono nu o mawhioanga a uane i malama o pusa se whapusa. Tati no whaamo ta mawhauwhau. Pore mea ea o sao nei tū la fono na taimi a. A te lore mea tā ua tasi au maia i ate o e mao. O le tā ua i o le taimi ma le mea na tupu ai. Wha le tā ua tele la aso o lo soifua ma le ola. Ta o le taimi na tatou mai lona winga o le winga o la utala na fetau i le lei ilo na fo i vai taimi sa o le lei i le na vai taimi a fuara i le taimi ni o tatou iai e wha le sa o tele e wha le sa o tele ia aina pe o le isi mea lea o le a nga i la utala pe o le wa nga i atu wha o le ona po nei o le tele a me lo winga le to mo mia le me fo le oto mai o tumu lau fai tau le lau ulu ia mo le ofu ino le luau ta no foni mo tato e mafau langa le te mafau le ulu na na matu a inga sai le tua le uta tua o ia manisianga ua fati lau sia ulu au te ofo au le aia me tonu nei tupu lau le ulu le mafala sa tua o iei mātou ma le ainga o papali mino e le sipito.
e fati ane nga ulu. Ai ana o se ulu fo ile le tautala mai. Wa leva na fai mai longo inga ka ke a e atuloa e ngana mai ulu. Ele mfai ana e tilo i sesi ulu e tune. Se vai la a faki ka ika se la. Ai a otu fo ile si asa tōna. Ore fo ua fotu mai lau e pifa pena. Ia o nai lau fai. O nai lau niu fo i o nai niu vai. Uma lona na taure uma. Ia pe o mea moana e rui o le tā ngā lau niu. Ia ta latu ala i utai nai niu muri fo na tā fo i le vai aso le toi. Koe ki hao o le moi moi. Ia e ka ke la koe kāne me whaingo fi ka ke musu ka ke hae runga ngiu umi. O le tamapiko i pupu ana te tau otu iai. Ia o kamanga. Ia o le wina ana o lau tala. Pe o lea ai nei ia ta o le living things. O le ta ungana ta ua i le ngana Piratania. E iai to tonu o le ainga o mea ola. E whaile ola. Ia mea ia. O le whai. O le ulu, o le afo. Ia wa talo ia pi tele a ia me oto mai le lau au. O nei la au ia. E matua every Saturday. O aso to na uma. O lona winga. E ma whaifa tatu tiro lisi tu. La vea i la ele foiol. Ele foiol. Ia nei la au. Pi uola le leina i ulu. Uola le leina i whai. Uola le leina i ia nei la au. Ia o whai o ulu. Ia wapi o tamana e whai a i taturu au yaso ia. En tato mai lo le whapea. O le anga ne yaso. O tele na whafoio. E ta tau foi. On tato wa i lisi tu o le tāua. Leanga o le ola o le la au. Taipe ia o e ma. Io. Taipe ia o e ma o le ola le la au. Ana ni mea fo i pe tangata nga ngana mai pe a fati so o le lau ulu, ma tā so o le lau whai, tā so o le lau niu, wa le vana whapea mai ia, ringa po teimi ta te tango atu e tau tala mai ia te ita. Te ofo, le ai a se si mea se i o ka koma nei asto nai. Aso tō nai, whia ngai tātou matapinanga ia o tūlanga whapena. Ia, o te manatu sa mo le fuanga i merita tua rau si ufonga o tai a fo. I le nei vaenga o le aso whareile. Ina ua sifun mai fitu minute te aile tu lai fitu. I le afiafi o le aso whareile. I aile taratunga, la tatu ngai lava i tatu a matanga masani. Sa mua le atu pele o fea o le lalolangi nei. O fea o le kelope, o lo mawhai ona e mafuta mai ai, ma e langona mai ia so mātou leo, sa mātou tau wala au, si tau whono, Samoa. Taua ino mātou whape atu. Ia o ngā, tiu te mawhaiwa, i lautou whaafonga anga. Ia, a whaifo i o ni to atu ngā sawhia ngai ma oe, ile nei vai aso. Ia o ngā o mātou tiu te mawhaiwa, ia whai ma vai malu ilo whina ngalo. Melea, ia, tātou te amata mea lava, ilo tātou mataisili. Tātou te talo, ma tātou eo e wha. Nono manu, i le nganga pa ia o tātou whesoso ni sili, a whio mai. Tau te o lua lau whaafongaanga, tau te o lua ia i lau tāpua inga, tau te o lua fo'i, ia so tau mawhai atu e tau tua lau whi tā whaafonga i le nea. Usi me lau whaafonga.
mātou tamā manai. I oe, o oe lava o le leo mā moisili. O oe o le leo mā moelei. E te malutia lo mātou ola i so se mea ma so se taimi. E te malutia lo mātou rufafo ma le rufale. Uma le nei aso, ua whaasolo na ngoto atu le la fia ngai le nei tūlangi ma le nei lalulangi o ngisa le nei vaenga. E tai o lau tausinga ia i mātou uma. Maua lunga pēa le la, ma le malama inisi vaenga o le lalulangi. A o mātou iai le whai uina o le nei vai aso i whi au mga ruenga o tau alumanga wha ale malo i le nei lalulangi. E talo lava o a mea mātou te whaia ia i uatu i ate oe. Whaftai i le nei aso i whea nai o lau whanau mwhi au mga ruenga o le whanau le o atu ma le fo i mai. Ne fwoi wa amatalia whi au mga ruenga wha ale le tiori nei a fiafi. Ma futa mai oe e loa nganga pa ia. Wha ngana ina. La ia wha fonga fo i la tō ma le manino. Ia mātou maua se mafutanga tō a file mu le nei po. O ai fo i le e ita mai. Ma whaile nei au nanga maona fili. Wha mangalo. Wha mangalo fo i mātou ilo mātou ita fo i istangata. Lea tuarta mai. Wha mangalo i mātou umalawa le totopa i o ke risoro mātou li i matfaola. Amene. Ia. O le si ufafonga mātango fie, o le awhai pese mai le fionga o whangatongo, o le CCJS, ia o le Congregational Christian Jesus, what's the S stand for? Before ni whapena, whangatongo, ia, o le kalisia, pe uma o le kalisia, fo le Yesu aso le, powesi Pi o tā mai ana amata me lo tum. I pese lotu. Ia pi o le na ufet mo mo fo i tamai ta i o flow went. Ia mana fo pese le ia sa o pe uma le lotu po wesi. Mai le fio anga o fanga tongo America Samoa. Ia. Ia le tatonunga le ua o to fa fonga. Ia le na sa o la ia te o le lotu po wesi. Ia au te tasi le o fasi leva o pese pi o le winga le lo tala. Au tatu pese i le vai temi na mo meu cassettes. Ele ia ini ele o temi o CD, temi o cassette. Le au te mantuina pese ia le na ka le sifa po tonki siano a Yesu Samoa. Ia le na o le winga lo po wesi fa sa mai au. Le sa o tala. Langa fo yo pese na e atu lo le style le. Pi o kama yang amakali ko inga style le. To inga musika le, to inga pese lotu le. Ia pipi ia tu lo i maisi o fo pese iai pango. Iai ia fefo i. Ia mai kale sia metotisi. Ia o le mau nuu a fio anga piu a whai matau vanga pese le na vai teni. Ar ta male o tumtuma. Ma nei e whanong. Le ana ua ave a tu te sila fia. E iai fo isi to inga whai pese. Wha le fia tele to inga mele. To inga le style fo lea. E iai le sunga i le li fo mai. Namulau ulu Paul po wesi. O kamanga pi kau fa le fifi ke le ko inga whangainga o instruments ia. Ai manei le whanongongo. Le ala ua pe o te lopo so i fua pesta mai tai o Flowent. Ai pi o le fai pese mua le no whanongongo ia u to inga le style of music. Le a fo i le metau vi inga o le tua. Oi lea. Whaftai tele lava i le tautua, ma le lea fo i ofoi pese, le lava o lo tatu whaongaina pe i lungo le whata, i le langina o na vi inga, ia ma whailoa ai i le atua, le mea alofa na i atu uina i lana whanau. Oa mana tu whai ese uma, ta leni o anga waa, e le tutusa uma tātou, e oe.
E iai le mea e te iloa, o te le uiloa. E iai fo le mea o le o te iloa, e te le iloina. Po ai le ata mai le utatu whai mai o le PhD, o le doctor, o le master. E te lo e. E iai ale mea le i o, iai le ilo le master, e ilo e tamatiti e le iao. Iho e. Tu tape le iao ngai sil, iai le mea tasia, ale lua tasi pe tolu foi. E sile toi le ilo tamatiti e le iao nga. Nai lo o le ua ave iai le whailonga fo mai. O winga i o le soifuanga ma le ola. Tatu te loa, i tatu te i oe nai. Aua le whau malo le tangata. Aua le whau malo le tangata. Po le ala wa ma le maua lungo le soifua o ina. Tatu te loa le leila. E le atoa ia i tatou. E le atoa ia i tatou i nei le ale ua le on fo i lau YouTube. E sa o le tala. Le ai, o nei ona tu tatu YouTube, le uko tiele tantanga e ua i lunga le YouTube, no te vai atu kaku system fa man mole, vai ane lau device, vai po oe nei fa le tonu ai. Leu te tiru tila tu le o latu kaku YouTube, fa man mole. Ia misa, kir moa misa, nai o natu, fa man mole. Siaki ane tātou po o isi taimi pe ia le, ia pio le winga na, o le aso, o le amatanga o lau tautua, e nei aso. Pe o na u amata tui mo meo tā penanga, o whaapusa, o tā penanga i le tātou atunu. Lea la o ta sau le nei atunu. O le tā penanga la whaapusa, o le whaia whaapusa. Ai pe o ta pena mo meo o mea ai, a whape o tōna i e au lotu. Ia e whapena, a whape e wha patlaknga whaile le whainga o tōna ai. Ia ta te ala po a whape nei lau ta ita le au mai e mea ai ano le o tōna ai. Ia ta te ala po, ta te ala po ai whaila ta whaalifu, pe whaila ta umutalo. Ia po le hafo ele mea. Ia oi. Pe le o mwhaia na vese mo iara le o toe whaia ni toe salani tau matani lau niun mawhati lau uru manea. But still, o lea lava o i se o le whai mai si le o manino mai. Aia? Ia, o le whai mai tu o tato masini whamon mole o lea o le lei atu. Luinga ale le yatlo ia o na tatu o lole na a fai ele o manino mai lau pito lo no winga to siaki ane lau device fa mon mole. Ia pe le winga tonu le na leo te tala no atu ai langa leo te tala no atu mai lo experience o tala titi o te tala vou. O le pe te fa matala so o lava. Le taimi o le whea ngai ma mātua, mataulia o whatu o mātua o uola mai ei o mātua o lo tina. O ilatu. O to ina la malo matua. E iai le la pi se la aikia fu le pi e whtangofi wha mi mita taita. E se fui whainga o hitu inga mea. Ai e lo le leia si lo matua ma si to ina. O le matua i o ta aunga tālava. Ia na whai mai lo, wha mi mita mai lo, ta ita whulele ia pe whai mai ia, o e tu te whoi mai lo. I tu orola ia le, na tua mai whetu me ai tu wotu ta ele tu orola ia le, te mina o lakapi, uni lakapi i le matou motu sa vai. Io, no tālu fia ala ia le, tālu, o ato i ngā whe au, a wha pe sau e whai mai ei popo le omu. O whawhia le omu, o talo, o ni olu, o ni mea, o tau, e tasi ale teimi e sau mai nā mea. E le mana o an me whulele o le halu toi sau.
Ua foi lo o whamimita ni ta ita e lata toi ina mana ta lo matua. Ia, halo me ia sia kama ia fai fa le ko ma ko me manga yo kei ia malea ia e fa pena ma le fora folanga la le usau to te fo i mai lo yuta fa lo to me ai o mata mata la kapi ala te le titi a le te le te yo te lo fa nga ka longa nga kai ia le me mali la o ta fo i mai ne yuta o sau a to me ma o ia ma nga yo ke i o ri ma tu peto toru to fa ma tu na te ma to wola fa tas ma tu o mai fie le i a pe ma tu o po le fitu le tai au e le ka sfu ko fo i mai ko ai o le ma o le kala lo me nga lu ai ma pi o le pe a le alu o tanga yo i fu le asia le wa mai le fa to nunga fa fia sole le ala o ma le o man pa o mai le a venga le ma le ala o ta tope ala tu lata ai ma to woro ile vai elio no ma to nu fo le fa ile ta ile lu ala ta ai le fo ai sau e tua mantala fu le la ke ai fia ai e sema to ina por lo matua le temi ko momono mai le si message la o ta fia le i umi ala ai wa ai mai ale to ina malo fu le la ta maon i sau lo ma le tone fingo le tone ia fai loto me ai mana yo tei sia ufanau umaloa ia la to wo e ina me o la kapi ia me si vai ai uma pua inga si vai tatu pua ana le to fafanga umalon to wo la ia le na yo tei to mai vai ni popo mai ma fai me ai nei pua ama sole ka fa alongo aku ni ngaki nga o sa pelu mako ilo ka ma fa sole ana winga na utana ole approach a tangata na mua ola ia taita. Tato matua. Lo le ia faitau, they read us. E lau te faitau o mai o tato mafau. E sena maali e soli. O ta sauni o ta anga ili high school, o ta onga, o ta sau. E koe kaua i lo mafau, fapi soli. Ia o le temina, na fai mai pe, fai nga foi lau tala. Ia, e au mai e nā poro la kapi, to teo e nā meo la kapi, e au mai e nā la kapi e ai. Si vai le nai pua ai eli, ai mai ai le tae au, le uto ai o tunga, ko fia fiu ko maong, e vai nai mea ola i. Le fai nga o le tala, vo le ia tua i ngoto i lo ta mafau fau tala. Ia no ta umau ta ai tato e tango tulo, o laka ko mumu ko anga e sa vale ko kipi aku le menka o ai ma o ka o sa peru nga ilo ka fa ali i vo le ia fa longo to le o la utala moni ale fa ya o longo to la utama ai pa o mai le nei fo le o ka kipi e se me pe ka ko se le fa me me ke le sa welo e kipiro sila auto o auto musu lo faita to fe au ia me lo yo ma tu e alu ka mai lunga sole io me malia la i to ina ko alun fa o mai me lo yo ka ele mo fia mo io kangoro me ko inga sa penu sa vali lo yuka wa umangila manu ka fali wa piu wa fo ilo manu ta fali o ta turtilo ile neto ina matua ile neto ina matua o ko kiki varus futa usanga ana wa tu ana nga ke lo leia se nga ke lo ko ma fa yang fi au fa pe nga ke lo ko ma fa yang fi au fa pe io o te ma fa yo to ina a vaturo ta loto manu ta ma fau I mea lea o lo iai le tūlanga o nā tau o o lo wa aia le ainga. Nā lua le to ina. Ai alu to ina. E whaalongolongo mai po o ta muri atu. Nei loa le to ina le kake muri aku i kua. Ku mea koe ngai mai. Ia, ua.
o fen me la ku ko yo ye a o fa ya tu ro fa to nunga na ka ku o vai oi ka ku yo vai yes my dear father oi ka ku yo vai ai ko ke ola ila ka pi oi fa mo ka ko ai ngai vai fa me ya oi sala ola ka me ki ko kele ka mti ola ko ai ai o mai e sauro se o ka ni uma lo man makele le mo le mafau o tangata na mo ola ia te ita a ian ko ku mai lo le ia te ita o me ka kelu fai a o talu o uma lo fali o uma lo taita ia o talu fi ai to fo i metro ina i tai fale a ia folo tu mai sia o kama ia e ma lie fo ne le pe a e to e nofo ma e to tele o tatu i le yola to inga lifestyle le to mo ia ro tala le fai atu le yola il to inga lifestyle le e o lo to rua le e pi ata ma ia tau le yola e opposite side ia ma upbringings le yola ia le tina ai inga to inga lifestyle le e fai ama tala fa pe fai mai pe o mala o mana tua oe nan tala ia te o mana vai tu ia oe mo te atu mo lo tama drop ma tu tama i vai ana ina to no mo ki ka ele ai alu lo ka mai ka vale alu o fa pe au but ya mi pe o ma oe tama ngo ai ale la e mala na avinga ia e ala fa tai o le wa no fo masia pifa pe nare winga o le olanga ai te lo la auto fale a onga le life le fale a onga ai e te langona ai le mon me o le lofa i tangata te lang e faingo fie ai ona e alu foi la fai semea e faia i le me ngata i le ona mea e alu foi te pena semea e te pena lava i le me ngata ai ta penanga o mea e uma ani ta penanga e le malia i lo roto ioe ai polea fo ila le tangata e sulu ma ia te oe ise mea po le ale le tango lima oe o ani mea o ia te oe e avea on fana ngole no wolai fana ngole no wolai o le ngalo ia te au ia aso ia o teimi o mo meo toma anga e alu fa veao e o fa veao e o le tai au po e oi teimi la na ia te mataulia e teimi te fia au te moe au tafa o to ina malom tua to lua matu na yo uso na matu gola fatasi mai mo te fola mai matu respecto e ia la taimi o mea i o tō maanga mo ko maanga meo i tonga e masani ana na watu tanga te vaviao e ma tu ia tu na matu fale e wa le living room o luma ia e pina mau te fora le fa nga po tu fale e te whanau tu rata i le vaveao. Na atu roi tōng wau, wa nofo si o tina e runga, wala au whai mea mako sale, ngā whanunga wā meikaka, e te whanunga tu hafo lele wā meikaka i kongu, whai la unga whai tala. O le mea lea le whapea whtau whamtala lea, o ke whamakala so o a lava. Aisea, o le whalea onga nā moa. E alu fo lele se kala o fai mai le tala muli ala to ina le na olai. Me kala o fai. Ia, ma family atu. Ua, o mai le ko maanga. Ia, o le ui se ie. La lo le moenga lo mtua lea. Ai, o mai eo. O mai eo se i kausa ili atu. Ia, o ngā kulia kulia. O le winga la lautala. Na fo ilo ko maanga o le se mea. Ai ku nunga ko inga lea sa vali le nu ele ai se e kali ai le mana ordanata lea au tu langa i a sa vali to la le nu ele maua e sa vali to a maua mai i on nga duenga na ma tu la itia
Matunga ruenga la le fa melo lo tala to io melo ave ile ave isko inga le nga ilva veo. O le fala onga la ia tia. O le meo le ola tali manao o le tangata. Io e. A ua tau mai le tangata suru mai ia oe e le fa marieina. Ia fa ia alu. Foi. Ai alu oe. Io e. E fa au ni mele. Le ana o makua e. E te mi mate pisa i fa pe maro tonu. A fe misale. Se pe ia wanga kama mau mea fo lele sole. Io e. O te le na tia se mea i tangata. Io e. Po le ale i e matango fie na au mai se isi e mai se mea lava matua ia. O te le ta fia. Io e. Se longa o matua i le ai ma se mea. Se longa o matua le ai ma se mea. Ai a fia le ai se i e. Io e. O le tupe. Mai o le matua ainga. Po a mea sili na fe i lafi pe ana i eifo ni auro. O te le tu ua. Io e. O te le tu ua. Eisa. Langa foi kau ke feo ki uma ka ko ola i ele. Ai fai mai ngi mea. Pio fala onga na e ta ua te le ai. Ia le mea o le soifua ma le ola na tatou wola mai ai. Io e. Talo o tatou whanau la. La tu tele maua ia mea ia. O rono winga o lau whanau e tilo mai ia tiao. Tilo mai ia ma ua o matua. Po le hale tu inga whainga e whai ai. O lau training lai lau whanau. Wa ai oto. Ua whai whanau roro tamatiti. A wani whalango lango mai ia ma ua. Eo ai. Awani whalango lango me ia maua. O le fianga tele lai loloto. And it works. It works. O fia ua i loa e lau whanau tau pule whalawlawe. Tau pule ua i loa e la tau whai le whatu ainga e loa ua i loa mawhau fitu nai. Iai tau pulenga, ia na si usa fa ia mo tilo mo va va ai iai la ni me fa le tonu io si u tama i tu la lo la ave iai patole o le mesili na on taua io ai mena o te fa fetai ai o matua o matua na o wola mai ai io o se fale a o nga tele io mo o le matua inga i savoi. Ele fale ai tele le curriculum ma le matua inga le meo lo nofo o lo tu ua to lo wa o nga faisau homework. E se foi le mafaufaunga o i tangata. E fai mai le la tutala. O le tamaiti la tu fai lana homework. O mea na a inga e tele tupe. Pe o le mafaufaunga o vanga e le earninga lo talu ia o maurulunga i sota fai mea onga fala faufaunga le mai le se lo tala le fai atu e peka ke earninga lo talu i lota to anga e fai fatino nga luenga o le li o falainga pe o le lato mafaufaunga a fa pe o inisia lo tupulanga o le matunu ia fa pena e ia la a ingo le nu e pifa pena e watu a fai mea onga tamaiti. O fo le tai au. Ia te watu matau rio temina e watu e ki liva falawa. Sia i se o matou e tūru mana wala whatari ki liva. E ainga i o matou tua oi. Iai wa tua oi toni ia ranga lai titi ia le li o pali tian taimelangi. E so o matou fale. Tasili fale vai mato e tasila na ainga e masani na wa elise ori mo tupulanga o angkor se o tian pali fatali kiliva falawa o le sipito e fa pena ai o tele loa po le ase temina o tutu i luma e fatali kiliva falawa i le tai au
e mo I ala utala le e whai atu. Io e malie, e malie I o leo langa. Io ai a whapela e o le tae au fu le ua. O atu pasi fo I te mina o iai lea onga fu le lot pope sa iuta I sa fotula whai e ngoa o le longo I pulotu. Ia ma lea onga tua sivi, api tumo toi pasi tae au. Paulan me o te le tūra I luma e a fo seki fatari seki liva whalawa. Ai o atu pasina. Ai mese lasi o anta miti on matutua o I tau Filipasi. Tu tonu ai luma on matufale. Ai la te la ka ki whelo e ato le tae le la uru. Ia male atu fule le pe sanu noa le sofa nua luma on matu luma fale. Ia o la te ngā luenga la na whai o le sali o a foi. Io o toto sofa nua. Ai vai. What a life. Io e mali ia se le pita te nofo nei mo ta mafau. Ina ua au mai ia le atua no tō langa. Au mai ia esen men avi ai. E te toi nofo lampi flashback no ta mafau. I mea na ola mai ai. Ia, e le ngata I le napi o le awa toi pie wha mali e tō tala isi taini. Ia, pie wha pena o le winga tōnu ana o le tala le e tau whai atu. Ale mea whaftai. Le leile a onga. Mai ai le tūpulanga I tu tōnu o le matonu ina ua matu o ese. Mori mawina o le matu ainga le si tamaiti, le si ainga na o mai e tamaiti ata mamai, tamaiti le lei a onga I tu tonu o le nuku atua. Artu ngā lifestyle le. Pi whaale aonga, pi whaale alua te, le whaale mana ia tele mo le mea o le whai mea onga. O tamaiti. E le mana ia le au matutua ia. Ia. Au taula nei la, le au taula nei. Le winga la utala, na fetawi, ai na fetawi la tu taimi. O ne no matua. Te le manatu fa pena fingo la tafana. Ai o me fele la Paula le fingo la fana. O le foi. E le man la maleia ia si fana. Le foi la o me generation la fana. Ia na o te lona lo ua tari matua pi o le tau fa pena fingo la fana. La fana uma. Ia la tu whanau. Sui. E leo whapena whainga. O leo winga leo le soifuanga ma leola lea au te tala noa tua ia te oto. O le taimi. Le mea sili o na tāua. E le o whainga an tātou whai e le taimi na. E le whape au mai a ea o taimi na whai ia o la titi. Ave e pasi ia u whanau. Le ai. Na whetaui ma sao le taimi o la titi. Fetau I le te mina. O mai lau whaia tau, sui. Io e. E o whaia lau whanau, te lea suinga. E fua I le taimi. Le whaia na le no tala no atu meo le pepa foil. Manai lau uru, manai lau whai. Nanga ia le si toi ngā tātai tala nolo. E tau ma whaia ia toi ave I tua I mea ia. Ai pia no whaia atu. O le whai, o le ulu, o le lau niu, o le niu. Pea o tātou, e ola. O mea ola, they are all living things. Whaila o mea ola, living things mea. Pei whila tato. Ai whaia whatipea le lau ulu. Whapea tāpea le lau niu. Whapea salapea lau whai me whapena. I ore na. E whatama I ai nei mea toto. E ola whaalau tangi ai nei ulu. Pe o te tala no atu leanga o le maafala na le matu ai. E whati aso tō na uma. E whati I aso tō na ima. Ai whaila I ai ngā ruenga mamana le tua. Le ua taunu atu I Samoa. Tātou tele I loa po o le foil e mawai se whaamai po le ase me whai. Ia le ea tātou sa iri pe me whapena. O le leila le foil. E o mana whai. Tiai. Ai pe o nei laula au ia. Io le na. E matua, e te vaile, e tangoni e whati le lau ulu. E si sina I fo le apulpulu.
Le ale winga o le mea. Tui te api o tatou ala vele lima si sina i for toto. E fa pena fo lau fai, tanga o nei e sala lau fai, e ele apur pura ruifo. E fa pena fo lau niu mea o mala. Eisia, langa o mea ola mea ia. E ola. E la ngona, e la tu te fie linga le sauaina o ilato. Le ala o mai le nei vai tau. Pese mea fo o rau o tu Samoa. Ai le fa pea la Samoa. Ioi. Wal watu ra le foio. Fa o ngā le leile me e kia i ele foio le pea umana. Wa le u whanongo tu nei tā penanga. Uio, e o i foio o pepa ila o tumu el sami. Ioi. Tumu el sami pepa ila. Le fuila utau mwhai ia se vaenga o le soifuanga. Ina ia mawhai o na whaititia le whaalapisi i le matawhanga. Le whaalapisi i le ngātai whale. E tasi le mea o tonu atunu ne e la vei o to o sale menisila. E meise le mea tau plastics. Tau plastic i le sami. Tia i e le foio, tia i e le foi i le foi le pepa ila. E a whaina i a whingoto le sami. E a whaina i langa tatu sa ili. Wa le foil e consider tatu le metal. E sao. Ia pe e whapena la ua matatu i le vaenga na e amtalia i le tatu proclame. Sa moa i le vaenga o lau tautua mo oe. O le solo o whaiai le lotu po le family night. Family service ia o le fionga le tiakono ia le fionga ia mulianga tele tia sa sione le vau. O le so o lo whaiai tae au le final service ia malango mawai. Whamaisi atu le atua i le whatua manu whalo ia mane kalesia. O ai fo nisi o lo whengai a inga ma tūlanga whapea. Ia e whamaisi atu ia le tatu totua mane au nanga ia te oe Samoa. E usi mena whafonga ia o le pesele mori atuai ia alo whaanga ma whamaisianga a le tatu au nanga nei ia pe a whai o whengai oe ma teimi whaavau ia ma teimi whainga tā o le tūfua maneola. Usi mena whafonga. Show me how to grow in beauty.
Then I see you standing near me, Lord, shining with compassion in your eyes. They start shine on me. Let your love shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let your word speak through me. Show me what I've never seen before. Lord, I want to be your witness. You can take what's wrong and make it right. They start shine on me. Let your love shine through me in the night. They start shine on me. Let your love shine through me in the night. My Jesus, shine on me. Let your love shine through me in the night. Ioi. Rest in peace to you all, to your loved ones. O le pese, mo moli tuai alo faanga. Si ufafonga matang o fia sunga le li fai fi au. Peter Crichton, ua mala au fo iai le atua a olo o soifua pealo na si ufafonga matang o fie. Ia vai le ua alu le fai fi au. A lo na si ufafonga o lo tautua ina i pealo tau pa ia malo tau mamalu. Si o mai lava i le nei taimi. E alu e mou atu le tino ma le ola nei. Ai le mou atu. Ana ngalu e ngale leina whaia a o soifua pia. Lea e whamawhana, mai le ua watu e whaima pese whamawhana whana. Le whi au o le tātou aso i whia ngai mo i tātou o loo iai le wala aupa ia le atua. Winga ia o le olanga, i le mwhai o na vesea mo lo soifua, mo lo wola. Anga le leipea le atua, ia i latou ua e ui ina ua whai i langi le wholaunga. Ai leanga o le nature lea o tātou. Le isi o tātou e na te tū ma te tee, a o mai le whina ngalo o le atua ia i tātou. Ia, mai se le atua ia te uto uma, o loo whea ngai ia ma taimi whaapea o le soifua. Te o whataro whatu inisi o mawhai o na... E whataro whatu Amelia Whamoana, boi matimu, ia o mawhata mai sini au Sitalia, whataro whatu fo i losi ese, o whaavale le fua semi. Vale le fua semi, o lo mawhata mai fo i Sydney, Australia, whataro whatu fo i a kai fo Alessandra, wha mai kai fo o lo mawhata mai i whea, i le aio ni we i a pia. Io, pio nei fasi ai e maloa pia aio ni we, fasolo atu i malifa, ia nga ia toa iutu e tanunga manono, ia whaftai kai fo Alessandra, ia le mawhata mai. Whapea ue masana e mawhata mai Wellingtone, ia lono winga po o whea ngai o e mawhainga malanga. So if we ia tula epa, ai mai ser whaletua ia Malpol Kalamikat Place, Rosalia le la fonga, alo whaftai tele ia Rosalia. O whaavale le fua semi, ia ua leo toe fu ea fo i niumu, ni ako la langa,
i lau ngiu ua fuea i apa la popoa i oe. Pau ni meta ua. A whaia ule tu e fuea i lau, ato lau niu. Ia, o le alan me a vele umo le whaifi au. Po le me ua o tatu fuea apa, ma whaifoi le tatu au, ma le aia ma se umo le whaifi au. E me ion, e mana tua, e iei tala whaasoro pito me iau ato o le umo. Fia ato le umu a ia le Samoa. Ia pina na tatu toe tala no, ia wha manatu le original Samoa. Au tatu le toe olai. Ia e tiri peila le mele, a whai ua fu e apa le mea. E matango fia e tamu o tamatiti ma le apa talo po le apa uru, ma le apa i taili whalo le whiwhiau. Ia. Ai o le mea sili ala o na whaare tonu. Ua le whai ani umu, isi ainge la sa. Ma le aia ma se umu le whiwhiau. Wai, au tatu te o se mapau ana o mea. I o tatu tu mau, i ele tatu tu si isia. Leanga, o le whaasino manga nā o tangata Samoa. Io e mailo nā. Tua whatara whatu, Chei Sione lo pesi, o lo mafu, io e. O ka longo winga whaisi matangi, ia tatu Wellington nei, ia le nā. O Fatima, lo me tā vita hisatake, steak, ia, o le kalisia whapapun, ia, nā, le. Kia mo misa, ia le nā uwhailo atu, asaeli i saura, ia, whatalo whatu, ia le tatu o nanga, i lausunga asaeli, ia whatalo whatu fo i o whasulusulu, Lidox, ia le nā whaftai, o Moana, Languana po Lakuna, o Puailoa Situ, ngasu masaniai, o le seki, ia whaftai Puailoa, tai ngasu, ia le whaailoa mai, ia manito tele o i tato, o iupati eni, maa lore soi fomania, lau sunga tu lepa, maa lore tautua, e ala, i whaasala launga, kama o le lupisi, ia whaftai, ala whatu o mafta mai, i porirua Wellingtone i New Zealand. Ka leta, ka reta, whawangali, ia le na, ia mana ia le whawhisili ka lid, le whapea mai ia i whawangali, tui le epa, na au maisau tusi invite e te alua i Samoa, mo le whamana tuina o le se lautausanga, o le lakapi Samoa, ia le ai, o te tau tino atu, ele i o maise tusi, ele i o maise tusi ia te au, io e pe no foi atu, e te lelo sao foi, ile lakapi le atu, e lo uma tupulanga lau foi peitai, ia la tatu le tilo iai, o le fo ele na o aula, ia pe fai au pe faisi mautua pe o le 80s, o le early 80s, ia la utautua se ia pa ia le io e fai ungo le varusfula le ivasfula au nei tama ia le ua file mai ala tu complaints file pe o le ua ilunga o pena ta failangi ia o nei tau le lea e fau nei e lea e loa uma e le to tele o tatou le mea e wanta e lo ta mafau e whawewhea na misi e tangata whawewhea na misi e tangata ma e tasi a mea sa mo tātou te loa i la tau olo i tutono mene. E maninoa, e te talanolo i a stand to o malatai. O a un so olong stand to o malatai. E lai loa umale matu, vai teimi. O walo ese loa den stand to o malatai i le maa position. Ia matai Mang Jensen, ia se o na fasol solo to ile se oli na o tu ni fo o ma toni na mata ile front row il position le luma ia so a faila le na ye stand to malatai na ye tau fusi na ye ia fui maono a titi mai ata fua na ye tai Mang Jensen fa fela na misia io le ai ala o tasian mafofonga e mafuena no ona o la ngaluenga le o fai io o la por kalame le o fai e a fua ina le na le so tu si valauria ano sa unia ana mai so tu si valauria io
Tu te mana tua le upu fulele. Without yesterday, there's no today. Ana le ai ana nafi, e le ai nei. O nei la, e te penaina tomorrow. E te tau ala ona tiro tatu in la kapi. E le te ia tutu tama man Samoa i te minei. Never. E le te tau. Leanga ana le ai ana nafi tangata na fua mea talonga. O le winga tonu nā o le se lautau sanga. Fatalo fatu le leinga leota, ala i malo asiata Stelin. Ia fatalo fatu i panga masani Teal Swalka. So true. The same as me telling my kids to help when the money tree is not living, it's not giving. Malo faftai. Le atio o fatalo fatu ia le tatu tautua. Pena fo i ti samatawa. O lo fatalo famai i Northwest Ifia. West Australia or Washington. West Australia ati pamanamori. Lenga ole pe o le whaapupu o a foi. Whaapupu unga foi na o le Washington o le WA. Te le lola po Washington ia po West Australia. Ruta se ua muri o le mea lea ua o iai sa mo iaso nei. Ona ua whaatau a mea uma tule epa. Ta ilo iai i sau finangalo. Ai ua o lava i tau o le umu se i tulou. Ua laki ona o lae whai whaapusa i tae ao o aso, o asa. O otherwise, ua iai na i a raisa, ua sa o ai le isi toe ina, ua matua tele lava swinga o Samoa, ua iai foi, ua iai whai, ua iai whai atu ai foi, whai mai iai, ia, Father Staus. Sa. Ia, e tasi le swinga tele, e sa o le leia ruta, e le leia la le pe ala no fai atu foi le tu nei lau ulu mana se tau vasai ai nei la autoto. Ia a no po foi la, ia e fa tau foi le pepa foi. E fa tau foi le. Ia a o vanga umana e a nga ia mortatu silsila toto ia Ioane tamali i le pua. O mafuta mai Massey West i au kilani faftai tele Ioane ia le felo mai. O tupu ola lua iva. Mana ia fasoa o le langa uma lava le na o tatou o mai ai. E langona ai le o tia o le loto, ona o le fia sa maua ai e ola fia. Le seita malo le fasoa, maftatu i Hawaii. Faftai tele tupola, malo. Ia Mei Avito, mafuta mai Brisbane, Australia, Matalole, tulepa soifua manuia i lau fionga ia male tatou por kalame e fa o aina lau fonga i manatu le lei mafutatu i New Zealand ia fa tele mata fa tele ia mo le fo i tala fa ola totonga o lale ngolea ORMD 04 talo fa mania proclame alo fatu Thailand. And what are you doing there, sir or ma'am? Wow, mea oro whai Thailand. Ia a whai o e whearua i waa. Ia tautua nā ma oe, i oi lau ngā ruenga. A whai fo nā inisi fo i tu ai ngā ruenga. Ai a whai fo e maupolo i Thailand. Ia alofangia lo o mau e nātunu u. E lo tātou tua, whaftai tele, ia le whelo mai. Nau whartolu, o lo mafuta mai i Perth, Western Australia. Ia leala. Ia le nā whaftai, ia Silas Misa. Whawhilo i atu tatu por kalame. Mafuta mai Brisbane, ia Pepine Navy, Tuli Manoa. Ia matutelo i tatu Vine, Sau Iluma, Williandol. Ia le nā whaftai, JPF Collins, so fu manu tu lepa, langi matafi, whaftai mo le porkalan matongfia i le nei tai au. Ia, whatal fatu le tatu tautua, male au nanga i lau whafonga i le nei vaenga o le tautua. Ia whatal fatu fo i le tamaita i le fionga i le toa, nonoa, tavita, whaftai ia lea ua tau mai ia le
le sopo i le nei vaenga o le afiafi. Ia, o pe o le nā lea no u whasoa tuai mo u tala no atu. Lea na te o tala no pe ia le fesili leo au mai. Le ai, ka lit whaftai tēlea mo le whafesili, e li maua maisa u tusi i le tātou iuni la kapi. Ai o te tari tonu, e tele atu tangata e li maua ni ala tau tusi, nai lo i la tau na awai. Io e. Ai, o i e lo ai le lava tā pena o le iuni la kapi ar tātou atunu. Ma i la tau langa isea. E tala noa lo i se lau tau sanga. E ta tauna va ai uma i lea foi. I le roster a lea tau sanga, ma lea tau sanga, ma lea tau sanga. Langa iei lava records, a whape o iei ni me keep ai records o le laka pia sa mo from the last 100 years. E ta tau o na mau, otherwise, e leo le leila alfa mau maunga o records a le tatou iuni laka pi. Lona winga, e tau mai ai. Lea o tatou le vai tau o le afoi, te konolosi. A whai o lena manual, o yengi me o manual, o te tauna tu umana vai tutonu. O tauna tu umai tutonu, a vae ni me te ua tutonu. Wala aso whapenei. Langa o le history le mea. Fesiri foi lau whanau, o lena i lau ta mai tutonu i le mea lea. Asu atu lai reko se leo iai. Se ia vanga nala, a mātou la vata. A mātou ata wa, so se tua e Samoa, i umanopu e lata tofu tama malanata. Se long vanga nala, i tua inga me whapena, a o se opu o ngarunga tusi, a le tatou iuni la kapi. Deo ala ngona, ale whanua noa, ia la avane la o le valulua, o le 80s, ia ma le alo lea ia fuimono lea, o ista ma le ilunga lona whaali mai lona le fia tele. Ma ua whaasolo a ua anga ngana fo tama tuanga ngana le. O sala le nā. E sala i le nā. Leanga e o fo ia tia una tu inga langona. E o fo ia tia una tu inga langona. Ta ilo i ai nei te i o ielo ngoi to tonu. Ai o Eliota. Eliota. But Eliota is just like yesterday. Ala 40. Ioe, ala 40 fausiliva. Ia leo te whaarongo atu, maisi tama, lata mai neia. Ioe, a whai wangalo au te milanga, au ole, from the early to the late 30s, lo tausanga na. Na tama i te ole lua afe, 2000. Pea ona nafi. Haore fesili tele le asole. Vai e leo te sau nei. Lea mātou te nei fitoa maliu atu i Andy Leavasa. One of the best manu Samoa. Kapiteni i le 7s, koe kapiteni i le 15. E whawhela na ngalo i to ingata. Pef ua whai. E whawhela mau te nei mana tama le sunga po le whiunga. Ia asi. Whiriwaa asi. O ingoa nei. O ingoa ni nei loa ili laka pia Samoa, i lona tau wafua mainga. E le mawhai alan te tauna ngalo. Ioe. O nei fo i olo iai le sunga ia a Rona Palamo. O Nico Palamo. Ioe. O tango ne wha malaulau atu. O te ofo i tangata i to tonu o le laka pia Samoa. Na ngalo ingoa nei. Ioe. Te ofo pe whawhena tupu ia to inga. Lele si tau lele sa matu nei o le whiunga urungia Tian. Tian urungia. O le propi longa fo i o le man Samoa. Ilo matu vai taimi. Ni fo i nei. Ia. Tai nane se pūlo ua lava le nā. Eoi. Nane se pūlo ua lava le nā. A ia maule ingoa o tangata i longa i tutonu. Eoi. A whaila o nai misi elo ngoa. O lona winga, e feita sa o alai la por kalame mala o nanga le fai atu. E feita sa o, no, tasina le me mautino ai. O tangata la e fai mea, o tangata le japipi. E oi. Fua i le whapea o na fai.
Asi o wala o tu fo I nei uso nei Samoa. Pele I taua nei ase lava ai. Pele I alane musu ane. Ma ai whaftai sua na ele o misi. Na misi. Wa lo ngona I loa ia tonu le laka pia Samoa. Ewa e. Bia se I oa e fo I iawa e tau te sila fiele li I o lo au ke neti sio. E latu I tonu. Wa o tama matua ele au. Ewa e. Na sila fiele leila ke neti sio. Ia, le vai temi fo I na latu. I whai aturo na whawhia poto le temi o lai. Push le matou, le scrum machine. Yo, o taia e ai lunga o leta te e pi whai atu tala. Ia, whai atu eri tala. Au ati toi maa wawa I lunga. E le whai ngau fia le mele matou te whai. Tami, o peino whai atu Samoa. O le first four o matou new era le lakapi. Mau te atu o matutua o malisi a wari. Ia e, 5. E langa lai mo I new era tau fusi, ana mo in tau fusi a matu, o tau fusi, o pati malingi, o lomi tusi sasi, ia tele lopo I fuise ngosi na uso sole. Lomi tusi sasi, ia mau, ma fala 5. O matou I e to 5. New eras nga amaka mai le laka pi fole na China tu loa ma tamai o matuta alfata si Michael Jones na latu Michael Jones matuta alfata si le tua atu o Wales, the first Wales tour to Samoa. Makini vaenga o ma o ingoi ato osa ili. These are the new eras ile fo I tonu le laka pia Samoa. Mato o mai sa o right after school the first 15 aonga. Filia mato na. Au le laka pia Samoa na vai temi. E omi ase temi taruna io e fato ai mafai. Rapi o to vaenga e watu o mato tama matu tonu le. Salo lo tau sanga lon tolu e fato a into vaenga. No tau sanga lon lua. Au le uso matua o to o vaenga suafa ia kini mate tau sanga fatasi o matou ane to lima na amata la meta e latu fritonga ua matu tailua tai toru matou tau sanga pau ai o suafa le o ta uatua lea o matou le new era o le ta longa o laka pia Samoa e te tau fo ina fai e se fufuanga ale laka pia Samoa in mele langa mo te atu tonu o matutua ia susunga alisana Samuelu wangalo e tau ia o isitama fineaso ai maasu te atu tonu o matua ia fui maono titi mai atafua te atu tonu o matua ia o aisi o Kelly o ingo lele yale to pei o I matou wa tangata ia to 5 to ono. Tau fusi salesa o kini vaenga o ai foi o pati malingi ma fala 5 o au lo mitusi sasi. Ingoa ia o famtalatu. Io e o matou na so mai le tupulanga tuai. A mata mai lo matou tupulanga fou. E o atu ai lai to tonu I pida fatia lofa. Muni atu fo I stand to mlatai. Masalo lo tu sanga lon tolu. Io e lo tu sanga lon tolu e latu lo tonu stand to mlatai. Io e. Ia o le matou te mitonu la le na vatu e loa ia ori New Zealand ia. Pida fatia lofa o atu la ori na lo te mitonu. Io e. O Michael Jones alanga la Michael Jones na fili ta le ta longa le ma Wales uma mai na sa ta o filo All Blacks Michael Jones so fo uma tuale no fo inga la kapi le fa no uma mai ya u temi e o fo ia to ma Andy ma ayolupo e o atu to tonu o le valu lua u valu tolu le valu fa to ma salo le valu tolu ana fa to a le swinga fo o male na to I uma to tonu da wori uma ia na
E o atu ala tonu to tele ia. I o matu tama matu tu e toe fo ia tu la Harry Schuster. Ina ua matu la na falo ia. Ia o matu tamasi ni e tu tonu le au tele ala tunu. Ia ele mau atua ue Brian Lima. Ia ele mau atua ue to tele o le o vanga le ia temni. Ala tele o la tautua. I lo fo taimi. Ia le mea lava lana o te au foi. I le awali ina whaia ia mea ia. Ai langa la le lau whai atu. O lo tu lai mai i le valu o tau sanga i le au. Ele iai no sau tele i sau to tonu se mea tau o se second string. Ia tele i sau to tonu se mea na. Ia sa iai le temi no kapeteni ia vaiala. I le kalapo vaiala. Ia au temi o masa o iai to tonu o le lakapia Samoa. Ia o le na first string. E le mwhaina usi pēr, te le isi pēr whaatasi i le vaitemi o lau Korea. So e taulang consider, ia loo foi vaitemi. Le a whaila ua ngalo le awari ia. O le li le CEO. O te alu ese. A whato a latu to tonu le tausanga so ai. Tasia, a le tasi le lua tausanga. Paule na. E le se tangata foi longa lona tūra i mai. Ele i longa o ai pe e te taufula nei tama matutua ia. Langa o le wali ino o mawatu. So le leni tamai tangata e whai o tino. Le maua lulunga. Ele maua le material taimi nei. Ele maua ele ua maliusi tama o sepe tupuola. Sepe lini tupuola. Ia maliusi na tama. Ia o le awali o le si awali umana e watu tonu ia lena a pi o le tala no atu le awali matu tua o le mansamua o tangata la vorta alonga sole but timing wale ele i maua e la tou whamanuyanga pe o teimi o whamanuyanga o ta alonga lea na amata na matu vai te mitonu a to ono o leo matu a o whaafonga mai le awali ia Whafonga mai i e tatua nu. O lo ingoa na ingoa i tonu 15 na Samoa. Whaftaisua. Ioi. E munumuli atfo i lo lani koko e latu i le, fitoa latu lo lani koko i le valu tonu, le valu wha. Ioi. E pei o le toa ono mautinoa leo o tau atu iau tau Samoa. O matoa ia na amata le vainga fou. Ma le swinga fou. A tili lana i le matuwa timi. E alu le aule i le very first triangular tournament na whai e fiti. O leto o 5 matufto a uma la vaonga. Ftao ese ama first 15s. A onga. Ioi. Lela mauti atu aina matu o atu first time ever. O atu a Samoa beat Tonga, beat Fiji. Ioi, i le taimietasi. 82. Ma pise history na lakapi ile na foi taimi. E o mai foi taimi e sia langa fato a e lava na polonga o Samoa atoa ia fiti matonga ile lakapi at the same time. Ioi. A faila feisa utala le mena. Ia a lela ile o manatua mai la matou ile ia. Stamale o lo mitusi sasi. Lo mitusi sasi is a utility player too. It can be a hooker. Number 1 prop, le loose head prop. It's a loose head prop. He plays number 8. Pero tele ana o matu se ele nata mi. FFT no piu tau tala tu meia. Ua ai ua ngalo ngia matu tau tua. Ai a fai tau. No amata mai 1978. Ia seli o la timu la ngala o la timu to atu piki munmuni atu pero oli en matu o ile afoi ile se fulu 5 mua la vatamiti a onga ioi matu laiti and I was the youngest of that team. I was 16 years old at the time to tell la oli su fitu su var under 18. I was 16 years old at the time, 1978.
Io na matu oi kapiteni e tau fusi salesa. Harry Schuster. Ta io o ai fo. Ta o ese ia o le sole au fiutina ista mitina matu o sole. O ala timu yese. O ai sua fai o tani elu. Tamiti umana. Aole au la le 78. Pe ko mumu wala uring makur 78. Mai le auna na o tau fusia ma na fo ia tuloa. Na momoa alu tau fusi tonu le 15 na Samoa na loa. But from that au tamitia onga. Na ma ua tamiti na watulo in lo le au tele. Yo e langa ele saulo mitusi le au na fitu valu le sau pati ele isau mama fala. Yo e o le malia la o le tua na le na ma isi koki puni valu le uso Samuelu puni valu o isi koki la na la vea le matu ta longa ma Saint Paul fa fo ye lo Samoa ai tu ai malanga tu ai ma fala li ma le uso prae yo e matu o le matu swinga atola tu ile matu tele ana ita mole ai tala vo yo e o matu i ngalo asole ia matu i peni la wori si va ia fo ia tama si va ia fo ili titi mai ta fua li si va ia fo i tama le tali time tension you see va fo ili lo sungali stand to malata si e fa manatua ya ai la faina si le o lai si pa pa fa pe feita ila por kalame ma la utala no atu lunga ne ya ele si me o ia ai le mawaise me o lailo ai nga ia pa pa wale me langa e pelle ya cha utalonga ya e tero fatele talong ya anyway tato anga ise mai e name ta puta ua o te fia tanoi ale pau ale na ole me o iai i le lakapi, ele i mamau te le atu na vevesi e tato atunu i le lakapi e Samoa. Ai tau ia ina i au ngāle vevesi le lakapi. Mana ia ta alonga tatu mun Samoa, na stona. Utele i matamatai, utele i maua foi. I highlights, ai pi o tala noanga a i latou lunga o penta whaina. Leo tiro, fast full fia, whalua whatolu, i le sifuru mafitu. Paure tala na o maua, whai mai e uman malolonga, e mamau ale li te tatu au. Ta sila le me tauna ngā lulu e ia whai aonga. O le awhalona lua o ta alonga. Langa tasi le me ta ua tele le mafau o tangata, o tamta alo. Wa le sitangata e mamau lo le lead i le first half and what do le half lona lua pe o tafau le mafau au nga luenga la ia coaches e toe monoti mafau tama ia sustain le speed o le talonga maintain o manatua le lakapi aso ia tu sa pe fai mai me sa talonga All Blacks ma au te tele ia vai nei talonga au te tele tu sa pe ka ele afa wa fase fulu le si ai o maile ko kiki a tole varus fu minute ai te va ai le fi nau pe ia lefto a matata longa e o matemine ele i mauer tatu au both 7s man 15 o le final minute o ka longa tu titia umale tato o tele le temi o tato e o ar sulima e o farta longa me fitina umotne e lata ina umale afa o give up le to tele na le fa tau no o ar mele fai but at the end of the day kar sia ongi ko involved in me politicians i to tonu o le lakapia tato ma se ita pena fa le lei ia me o le lakapi Samoa a fai e tele tupe wahalu le lakapi Samoa ai le mau popo le lisi ma le fa mau tu ino le history o le lakapi Samoa tele io ina la
Langa o mea uma ia o te tauna mautu. A tō one i nisira tō atu I fiti e mauti no le history ma le se lau tau sanga o le lakapia. E longo misi si tamta alo. A o tātou, e tele atu tangata misi, nei lo tangata o lo ta ua o latu suafa. Ia. Wha mālor tatu man Samoa, I le latu ta alonga, I le vai aso na tia nei. Tata tu peselea, fo I mai loa, ia tatu o I tatu mtau masani. Usimero whawhong. Si fo matango fio te mate o Emma Lassen marfa ili ua whaingoina ia o le
Taumesina Band. Ia ma le pese o tama o le ulalei. Ia pei o le suafa o le ngona I loa ili alo kapia vai ala ma io e mota o le vai ala ulalei. Wow, vatu tatu taimi torsu ma leon minuti te ele tu la valu le fiafi o le aso torsu furu o le masina lo na valu o le tausanga. E al fasili le te fia fasili ai I taimi o fono tanga le tatu pale mene. O leo te fia iloa, o tele o manino po tele mamnama. Pe iei se whaasalanga whapitoa. Mo ila tofo lele ua ave iai, ia ua ave iei se whaatonunga. Ia pu whaatu iei se lafo. E sa ili mai ni whaamaoninga o ana saunoanga na whai. Te peila o le mele na whaatu ai tomatai pale mia, ia le lafo, ia fo, le tala, ia ai fo ilingo, ia sula mana ia. Te lo le tu te sila fia umare tala le tu whaetu ai. Na ave ia le tala, e alu e su e mai ana wha maoninga, o ana tala, mai tele lava. O isi mea ia pei o le tala, fo ilele na ave isi whai pule, whai roa menisi o tatou. E te tau, o na o tangata ia le foi le tala foi ia o loma ila male sui o le tai o le tuangai male sui te o su e mai fa manianga I le tala foi le IPC ma tupe ma le vaanga le tarnoina e le fionga ile minista o ngaluanga tsele ia o le isieli na ave iei no te whanongolongo, tatu whanongolongo, o mai tono pare mene. Pena ave pena polo inga. Ia fia le vaiaso, fia ni masina tua ni natu ia te utou. Ia o te mila. O le mea leo te poinsa. A whaila e o atu ile taimi ua taupo ina e a foi. Tauna turn in ai, I whamanianga ni saunoanga, talama ni saunoanga. Upo man saunoanga. A whaila e o atu le taimi na ele ia watua ni whamanianga. O la se me fai. O tele o sila, tele o loa. A fai e sila fia. E lena tatu sei, tasilena me tauna tatu fasili ai. E te tau o na iloa e tatu tang Samoa. Ia pole atonu se whaasalanga I pe whaasala, pe le ai, ia pena o na whatua. O to e whaia, pifa pena. Ai le pe ono tatu e sila fia ma uloa. Pe iai ni afo yo. Awa e ala na fai e provide mai la mea nei. Taro ni mea leo so vale. Wa tasian mea lai na ta pā mea. Mo le tangata o so vale. E le ma le mea le tangata talpelo. Le ala fuai na fai atu. Ia o le whaatu atu le lafo ia au mai wha manianga. Mai wha maoninga o le mele ua e sauno iai. Le suwhai pule lea. E tu sa man fai atu malia e lau tuanga le fai pule. E a foi. E se upu ia ma wha maunga le fono. E la se senga. O le tarusanga, e se whaupunga. Ia ma le tarusanga, e toe au mai, ia o alu sa ili mai wha maoninga, o mea ia tala no I tonu o le parlemene. Whamata le ase whasalanga o fai. O le si mea. Tau fasili e tua, mana tua fo ile tusi, fo ile le whapea na... Le na tusi ai vui masina mua, ile fonga fetalai. Ile upu fo ile le na fai, le na lafo e le li o le li o le ala il pule. Le ala tu fape, le ala tua ka whikau ke koko alo ulu e lungo vai au lalo ulu. Le ala na batu, tere lo o feo fai e mea. Po le mea ua lenga pi o le tau masani o talinga le mea o le salu I lalo le kapeta. Salu I lalo le fala. Whania Mikaele. Lenga o whaisi umi o lau. Malo lava e lau sion tu le pa. E langona le alofa I le mea ua iai Samoa. I le nei vai taimi ua iai tātou. A tātou tō manatu I le amatanga o tātou mataimi. O soifua nei tua a ua langona mai I tia ua lango mau mai tia sa sala to wasaina le ngasu ele iai ni nei mea o le ai a tatau aua foi sa tatou whaalongo a tatou I o tatou matua ele I fia whaia so tatou fia poto I o tatou matua I nā taimi
Awa o lota le alofa le ngā ia taita. Awa ngā o le amo, ia ma le au o le salu, ia po le maa, e tātou te whailoa ai, pe a whai e tau whai atu sota fia poto. Au, nei teimi, e tau whai atu loa ma tua whewsofi whaalala mai le ai a te tau. Mea le nā, ua oti ai tātou wanganu. Nā, o whanongolongo i le, pe uma anu tila e pa o le ai a te tau. Lea ua manino e le se mea na masani e le tatou atunu. O le mea watu I whafo atu. O le li o... A tu te loa. Leanga e mo I fo o le mea watu I atunu I whafo. A tatu one e tuspa ia. Iai tele ale teimi e tautala e tuspa ia le meo le ia te tau o tangata. Ioi. Ai sao le lei. O whainga e mo I o whainga fou e whaafiatu. Aba ai tasi lea mea tele o lo tau ma whai I ale vaenga ale vaenga lea tau ale blue. Le vaenga tula epa malana vaenga. E tau ma whai e whaane nefu ele va ai e tangata Samoa. Ale manino le lei. O le ai ata tau la vaia. Ta I to tasi. Pau le nao le mea. O lea olo I to tono le whaavai. Lea fua lola na fai mai tula epa. O le ai ata tau te to tasi. Me whapalangi. O le ai ata tau to tele. Ia pi o le mea na e fua I le tatou atunu. O le ai ata tele e whaasino o le tatou atunu. Ai tasi le nā au penga o lea tau ma whai pēla o vanga ia. E whaamatala mai I le atu. E ta tau na ma ati ai le whai tau o le tatou atunu. A tangata anu o Samoa. Niwe. O le ai ata tau to tele. Male ai ata tau te to tasi. Yo e te le alalo na faina I le whaarongolongo lenga o lepe o whaonga le ai ata tau to tele. Ina ia whaapea mai ai ia nuu o matai Samoa. Ma e ka le sia o tangata to tele. O saora lea. O saora lea. Yo e. E pe o le mea o le tam whai atu le whainga malo fou. Le whainga malo ia le tuanga. Ia le fou. Le ua lima le la o whatau sanga. Pe o le mele whai atu ai, ia le whatuatua I le atua Samoa utasi. Ma le whainga malo I le teminei. Le ai, o lea olo mani, e le ai se mea tau ai ato tele I tonu o le tūra fono. A o le lava tau mawhai e nini mai, ina ia, a o le whai manino, e le I whaongaina, na tala noa I ai, a e le I whaongaina, e le I saini e fo I le minsta, I tūra fono ia. Minsta o whamasinonga taruai. Ioi, e pe ua toi wawa ai, e fōlinga mai o nai tala māneia ia, e tu I talinga o tangata Samoa, ina ia mawhai ai o na suia le whaalonga tangata Samoa, o nei mea uma, a e sila to toa iai, mausu ngā whono ia, o mea rawa te tau o na whai, ioi, mole atia e o le tatou atunu. But at the same time, e le mawhai ai o na ese, ma tau mawhai e ta alo ilunga I, ai aunga lava I e wha moe, ia vanga lau whaalongo. O le winga tonu leo ta alonga ia. Eoi. Ia winga tonu ia ta alonga ia. Ia whaafofo, lailo le leia. O lea te whaafongfonga atu. O lea o te whaalonga atu. O te whaalonga atu. O oela mau. Ia le lei lau whaalongo. Ia le lei lau whaalongo. E te whaitau ina ai. Winga mo le mea ta ua tau whaavalea, ma le mea ta ua tau whaasese. Eoi. Leo tatuwa ai uma iai, e fiu e tau whaamatala le tolu o whonga whale, e whonga whale ai le afo. Le ala ua tolu I le whamsionga maulala po le whamsionga whanum sofa. Ai lua I whamsionga maulunga po le Supreme Court. A o I lalo e sau whai ai, le taun sa whai ai, tangata tai tonu, I le whamsionga samu. Le ala ua tolu ava no I, ai lua ava no I. Io e tolu ava noa o whanum sofa, ai lua, wa le active atu la whanu temne. O le active lava, se I o ina pasia. Ai pe o le winga tonu le na Samoa. Tu pe o tatu matamata o ma iei fontanga.
Sa o mata fo ila interviewa. Ale ali o le suite tai. Male la to fo ile tio o lo isamo. Le o tatu loai. Ele ai a masisi ilunga i. E tama fai e au mai se tala no sao, ma se tala no ton. Lai loa umalava. Le mea te tau mole le lenga o le whamsinonga Samoa. Ai taru wai o whai ngā vaenga ia. Lai loa le leia, la whaalongo le tala noa le suite tai. Lai manamana leia ilmila mole le lenga o Samoa. Ai whaalongo le upu na whaongae ele whaipule o oifoi. O sanganga. Lua. O ilingo, tawita amusa. O ilingo le sofa matai. Whalongo le leia, le whanganga o le upu le toso. E toso mai o. Ia tamwhai ona tu o e role mai. E whapea o I ame na o mea tau whanua maswafa. Nothing else. E whalongo le leila sa mo. Whafonga le leia la utale whai atu. Tau te tala noa lo I mea taua ia. E le aini mea tau oni a ia Samoa. E le aini mea tau oni a ia wha Samoa. Whanua tau Samoa mani suafa. E le aini mea tau a ia. E tau te tala noa lo I le human right. E le whaia I. E vai o tau te tala pelo. O whanongo le leia. I le li le o ai fo. Po le asana tala ina ufisiringia. I le mea tau rights. Human right. Ai whai mai. Ei ai. O le melen tam whai ei lato. Ia rights o I. Ia rights o le anu malanga I whanua. I e tala no ina I whanua. O le lato mawhawhonga nantu e whai I le mele. O mea tau yume. Lona winga. Lea la u whamatala mai I leo. O le ele meta o le human rights, Samoan rights. Ma le pālangis rights. E peo na whai atu. Whato awa tu fau nei ad mele I tono Samoa. O le meo lea. O le meo le. O le ai ata tau. Ioi. O le mea o le ai ata. Tasi lea mea sole. Tasi lea mea ua leanga I fau I tamiti. O leanga I fau I tatu whanau. E mai se ata tu whanau I fafo nei. Ioi. E whaalala kurola ka fusi pau mauro ke fongi. E whaalala ku peka ke leo ke lea e pawana mea. O le aloa le wala au. Leo. Ioi. Lea foi o tatu wa ai I Samoa. Le mea tonu wale nga. E se wa aila ua atu le ngata ina toso mai o le lunga le vanga sai lunga le Court of Appeal. Au mai I le judicial review. Le wa mai I tu whafonga whatolu ai ia le ngata ina toso mai na. A le wa tau wha popo I man me tau o le ai ata tau wha Samoa. Wa le mena lentam wha I le court lea. A le ma nino le leile o wanga. E le eisi sia tau, kau ke kalangoro I me tau right. E tala noi I le whamasinonga mawarunga. E le lo kea I, whaau tala tatu I mo polo kiki e le lea. Polo kiki, o whalongolongo le leia pora se tala le lia. Ina ofisili tonua ia le li o soalo. Aioi, ta milo soro tali. Ai oso mai marsali. Le ia. E avea I maua ia whaatori tu la fono. I whaamsinonga mawarunga le Supreme Court. Ai whapito. O ai whapito. Se tatu sila tu toa tatu sama. Le winga tonu alo le tala le tamwhai atu. E whaalongolongo le fono. Whaalongolongo ma le mautino. Na lango mai e foi. E la uli le nantala e sao le mele. Fo le no tu e tala no e ana po. Le la wa mai faminino mai o mali toa matamasese na la ioina mor ina ia sai near tu to tasi Samoa. E tu upe fafo fa val me ole se ia se tupulanga e sau tupulanga la tu faia. But the question is, what about if another generation in the future e o mai ko kong kam fai a mente me to tonu. That's the main concern. Leanga tatu tele feola e o le whavau. Le o tatu mon mawina ne meo te suyo mea.
Le o tatu. Once I enter se mea ko kongo o the constitution, there's a possibility to be amended. So se mea ko kongo mea, whaila leo i o e sausi tupuranga poto aviton. Ia tatu talia. Tatu talia. Pe whai sao o tala na mali toma. But that's my main concern. Ale tatu purkala me. O lea. Leanga o mea o mai to tono o the constitution. E o i ai le taranoanga, ma i ai le mawhai e na amend anything. Lea tātou whai e tau sanga nei. Leo tātou whai e fua le mele. Ai mataulia fo ila auto. E le whapea ngata ia tātou tupula au ngā tupulanga papoto. O wā whamoe moe lea leo whai i. O le tala mai le tom, se i o mai, tu oe pei whafo i. Se i o mai le tupulanga papoto. Ave tu tonu, e tu tonu. E whetau i lava la. Ona o le tūlanga fo ile o le tau mawhai e pesu le tatou tuto tasi. Ia mawhai na award, mai le tatou, ia mawhai na mai le tatou tuto tasi. Ioe. Ina ua le talia e le malo au whatasi. Le whawai i le tua Samoa. Understandable. Ioe. Na mai lola ia whai mai le lana ta ua ia le tu ua le whafoina. Se iai tupulanga ta mamai o Samoa i le lumana. Le ala o mai atu le epa. Le ala utatu whaitau o le tupuranga ta mai lea. Rona winga le ia se si tupuranga ta mai o sa poto Samoa. I lesi 10, 5, 10, 15, 100 years. That is the main concern. Ioe. E pa wana mea o tata tutilo iei. La o maua tuto tas. La le si me toelo te fua. La o maua ka kukuko kasi. Fa a maua i pe i e whaimata iala. Ia le whawai o le tatu o tunu. O le popolenga. O le popolenga la valea. Na o au. Aisia, langa e fia afe tangata popoto o le atunu bea whai mai. Tau te tari tonu ia Samoa, i le reformation Samoa for the next 100 years. E o ai tatu in the next 100 years, wale ai mawhoringa o pia lai e temine. Le ai tua sui atoa le lalolangi o Samoa for the next 100 years. Na tatuwa ailo le mele whaituai. Mele tau constitution. Tau te vai tu lai mai le si tu me whaina le na tele lau tala i le mele o le LTRA 08. E oi. Ai au ngā tele le mele o te tala noa tu. E wha tupu mawhawhaunga. Na mafua ona tu i whawhotoi ina le melea. Ona ele i mawhai ai ona au mai le tuto o tasi o Samoa. E a fuasia, le no o tuai Amerika whai mawhatai ta inga. Ana nafi. E a fua le vainga lau tele. E le na o le karisia kerusiano. Tasi le mea a tatu tala nolo i mea tu spaia. Au a tatu te whaumalo. E oe. Aua tatu te whaumalo, langa o ele tilo fo e pura. O le mon mau, o le ingoa fo le wha ingoa i e nā tangata le lato atua. But tatu loa, but that's the same card, le mawhawhawho i e lato. O i nāra le sa uele mawhawhawha lea, lena le talia i, ele ta mao Samoa. E tuu i to tonu o le whawai. Isea, leanga e whaingatā na talia le mele, e lena o le lotu kerusiano, to tonu o Samoa. I le taimi, masalo pe a whape o le taimi le nā. Masalo pe nā le tolu a e ka le sia le taimi nā, i to tonu o Samoa. Io, taimi o tau a fuafuar to tasi pe tolu wha lima, ua fia ni e ka le sia lau i tonu o Samoa. E pe o le winga nā o le tala. Pe o le winga tonu lava nā o le tala le atunu ue. Ia aua ne i tatu mawhawhawha pia, nā o le taimi nei man taimi le tamai. O le upu le nā mai, e iai tupulanga po poto Samoa, e o mai e le taimi lato te toi tu ua e tonu. Ai a whaiwhai la atu mai le malo o whatasi. O le ua tu te tonu e Samoa, le mea sa le taliaina, ona e le taliaina le malo o whatasi, le nā o le tasi le tua ngā taritonunga, i te tonu o le whaavai o Samoa, nā o le kerusiano. Ia la wa iai le judaism, la wa iai le kale sia iutaia, e sa o, i Samoa.
Ia, pe to tasi to rua to tolu lei alo ia. No ele ekalisia ese ele se ekalisia kirsiano. No ele mosalemi. Ia. Tuinga me fa pe o langa o la porkalame e fa tupu manatu. Ia. Ele se porkalame fia poto. Al porkalame fa tupu manatu. A tango nei langa e ala no fata no fa pia. O te fia tele. E fa nga le natura o le atua soifua. Ma le natura o e ma. Natura o le tangata. O le natura la o tato. I le next 10, 50 years. Tula i mai le sia ngā tupulanga. E matua e oa ina i e tupulanga. Me matua le te tonua i le atua. Te tonu le tala le utufatua. E hua ina tato va ai. E fa pena. E hua no mai isi tangata te le atu lau Mosalemi Samoa. Dominate le Mosalemi i le atunu o Samoa. Tilo le fa vai Mosalemi. Lan me tu e fa vai le tonu i. La le fa vai i le tu me fa kirsiano le mele. Tu e ament le mele. Tu e ament le mele. E saola upese. E tu sa petu te fai mai le fen tu se me fa pena. Tatu tangata ola. Le u tatu mata le so le watu le swinga i Samoa. Ia. E tu sa lava la pe o tu nisi vaenga. Ai fa pe tu o le matu fa vaile al pai. Ia tasina pai. Se vai lena lo tu ta yo o Samoa. How a crow for the pai lato. Pahaula. And who knows in the future? Who knows? E se sol pan menela na te fuatia le taiao. E se se tatu na te fuatia le so taiao. E se tatu. E se tatu na te fuatia the next 100 years. Do we? That's my main concern. Me alone. Leanga o le whare whono la. Whioti uma taiao. Meaning, we all gonna die. Te rau whai atu taiao, tomorrow. Not that what I meant. Tau te o uma i le lua. Al pale menele la. E whai atu iai ma whaunga ese. Mai fi naunga i e whai te minei. Mai fi naunga i e whai te minei. E fi nau e tau tata i tua. E tau tata i tua. E tau whai mai talo whai nei matua au forefathers. E forefathers aia. E kauma whai a create e manu malo o tangata i terminate. E sa opese. E sa opese le mele o te whina o tuai. Ioi. Tātou te whioti uma tai au understand ti lau tala le whai atu. Meaning, not tomorrow. But tau te whioti. E uma tātou. And a new generation is coming. Tātou te le whai tau wina ma whauwhaunga o tangata whauia o lea mai. Aisea, e le whape whiola e artatou atu nuu i whafo. Na o le la tau a li o whasa moa e ola. Whaitau, e ola e, sawa te konorosi. Sawa le social media. Trust me, e iai le teimi lua tolu whaalima tausanga. Te tala noa i lau ula lea, e te tala noa i le wha mau alo off. E te tala noa po lea se mea, leo tatu vai ei. Back to the future, tifanga. Tau te tali iei malaru pepelo. James Bond, tatu tali iei malaru pepelo ia ta tifanga. Wane. E tilo ne ta vale leo le Tesla. Tau va ai le shapes o ta vale ma ne base ma iei le owner o le ta vale lea. Tu te va ai ta vale na. O shapes o ta vale ia. O le ata na e vai shapes o ta vale. O le ata na o le back to the future. Tu te vai ai shapes o ta vale ia.
e whapena umalava. E oi. Mela le te tauna mamao le tatu wa ai. Leanga e lea saurutala. Na ole tala tula e pa. Whai mai le tala tula e pa. Na ala na tui whafora whaavai i le tua sa. Ole tau ma whainga o tatu tuto tasi. Which is true. In whain sao. Na o mai lola i le whaperta la malitoa ma tamsese. Ia tu o eloi whafoina. Tu o eloi whafoina. Ia se i o mai tupulanga poto. When? When is the tupulanga poto? Us? Our generation? Ia leo tu tutonu. O lono winga. O tupulanga poto la tatu generation. Ta tau la tupulanga poto. Leo tu tutonu. Leo ave ese mai. Leo tu tutonu. But mind you, the life is going on and on and on. For the next 100 years, we don't know tomorrow. I have no idea. Eo o tu le se lau tausanga. Le atunu ue. Le lopa fo linga o pia ma Samoa. Le lope o tu le se tausanga wa so porum savai. So o tutuila mamanoa. Ia. Au wala lau papa. Eo e. Le lope o tu le se tausanga. Wa tatou maua loa le original meaning of the word politics. O le original meaning o le upulea. For those who lost their language. Pe o tu le sausanga o le loa tatou ngana. O tatou tangi a we. O le ai se tatou ngana. O le popo lenga le alo tangata i tōtasi. I le tō ui to tonu le whaavai i le tua Samoa. Tusa pe whai mei alo whintu. Ioi, e mamalu ai whawhoi. Aisia, e tauro i eile whai tau. O, ma nino la mei tonu. A o le tū lai tonu. Wa fia ni me o ta sui le mele. Wa fia ni me o ta sui to tonu o le tatou. E fia ni me o le constitution o ta sui. Ioi. Ua fia ni meu ta sui tonu ua amende. Eoi. Ai a whapeo le tatu te whaitaua tupulanga fau no sau e matua a asa le poto i le lalolangi nei. Tari tonu mai, a luatu nese tapua inga. E lese tapua inga kerusiano. Dominate le tapua inga kerusiano. Mano nofo mai no for fai pule. Eoi. Tu sapete fai mai ele mfain tupun mena. Do you know tomorrow? Do you understand? Leolanga atua. Tatu te malama, tatu te whaitawina le se lau tausanga. Le ai. None of us. But o lea watu le tala, e whaatupu manatu. A luatu nele mosalemi, a latu le lotu utaia, dominate le tatu lotu na o Yesu. A la o tatu wa ai te miei. No nofo mai tangata mosalemi, lo lotu mai tangata iutaia, no lotu mai tangata pahai, i to tonu al pale mene o Samoa. Ai tilo atu i to tonu al whaavai, o sau whai mei na o le whakirusiano, leo i to tonu al whaavai. La tala tatu e whai. I ale na. Winga tonu ale, no ina alim tau pulea. So le ma maur vai. E ta tau so se Samoa, mana ia, tati tia pe whafuina. Whaavai i le tua Samoa. E sili fo i lou tangata, lenga isia, a tato wa ai i le tuspa ia. The Bible itself, the book without that name, Holy Bible. Ana le aise me, e la tua lesi ur tuspa ia kongi o pe la tu sasai po lasi me. Pe ana le ai, le Holy Bible, outside of the book. Yeah, e sa ope se. So se taimia te la tua, na lau tau atua tuspa ia, e la ngona i o tino, even though I don't read it, but te la ngona i o tino, the book is holy. Au te sasaea se mea, au te tongia, au ave tu e lunga le mea lea tu e lunga mea. Aisia, wha matala le mele i fafo, o lan mele i fafo, ole tuspa ia, e pa ia le tusi, ole tusi e sa. Sa ni whaonga inisi mea.
Na ole susu e fai tau e lava mea I fafo le tuspa ia e wha matala ai mea o lo I te tonu o le tuspa ia. In the next 100 years, dominate lotu e leni lotu Cristiano. O atu lo malatu tam fai e sui le wha vai o Samoa. Le ala le tala. O le ala tala. Pe wha pe fo tatu tala, wait until that generation will be here. Le ai o tatu e ta pena ma le tamai mea uma. Yoe. Langa a fesili. A faila o le o fai atu ta mau le atu ia o le lei o le ale tu tonu langa nu malanga e fanua male fa vai ile tu Samoa. Ona o le ngoa tua. Ia le la matu me ai a faila o to sasia la ita manfa me tu se ye se tupulanga poto e tu eton. When o a fair me ta o tupulanga popoto. Ele na popoto mai Samoa ile na taimi se o mai le te. O le onga tupulanga tau te vai ai. The next time, o le tupulanga sili o na whaaleanga mea. Eoi. O le isi onga tupulanga. A tatou fua tatou vaiteni. A tatou fua tatou vaiteni. Ele ima mao tu le ono lua. A vaile na maitu le epa malatu sui le mamalu. Ave ese le mamalu. O fea la fai tau I tatou le susui mea. Ave ese man masiofu. O ha, se ele ia tatu tala noi mea ia. Fa ve fea na tu lai mitu inga mea ia. Ale fa ele ato se lau tau sanga, ale wa sui le mea. Dea vai le toi fast food tau sanga, a tor se lau tau sanga. Lei kai ka kur se lau tau sanga. Le fa to a lua sufa, 2024. O le sino winga koe fikus furu ongo kau sanga I koe. A luka sui mea ia. Esa o pese se. I love to read the nature, human nature and God's nature. Oi nai a mai ma fofonga le lei I lo tangata le tau talatu. Vai le vava o tatu parmene. Vava o ilia. Sa ili le lanu o tangata. Sa ili le taimi. Ma le taimi o le tangata na tu mai le mea. Ti ngā lava nei lon me e oki e le sao Samoa. E fina wa. Le me le whapea mai lotu le epa, ma lea fai vaenga. Whaaftai. Whaaftai leo whionga tumtei pāre mia. Ia, o natu sa, wa iloa fo I le matu. Wai le mele wa alo iai. Alo mai a ina ua iloa. O mea whaana nati, le wa alo e se mali upu whaanati nati. E le ufai mei pena ma 2016. Tilo uma Samoa, o mea tope vale ma tope lau mea fai. E le ita pena mai tua I 2016. Vanga in sava vali nei, lena fai ia submissions na fai. Na fai le 2020, just before the election. Eoi. E whaalua le lean sava vali I le taimi nei 2020, just before the election. Ale ua toso I tua whai mei na ta pena mai le. Tau tonu o tau le pepelo tangata nei runga I mea ia. Mai le alo e lau tala noa. I le taitai alo e lau tala noa I mea ia. Hau o whanongolongo rai tala ia. Lau tu ua lalo. E sao. Pena sau noa I ei mali e toa. Pena sau noa I ei tamasese. Po o ta mao le atu nuu. O I tatu o feola. Fua tatau. Pe tala fea ngai. Leanga atatu sa ili fai mele natura o ana fea tupulanga popoto. O a fea. Langa le upura. Tu ui fafo I se ia iai se tupulanga popoto o Samoa la tutitu. Ia tasi lala. Leala usau lotu le epa tu tonu e fai maana mea e sapi ai o au malu vai taimi o au tu ua tonu. Meaning o au le tupulanga poto o Samoa leo le na fasa tali ai. O a fata tu ai o ele si se furu se los furu tau sanga. Wa levan tatu feoti.
o mailo matupulanga sili atua. Ioe. O mailo Malaysia ngā tupulanga le matua, le fia mele o le whawai le tu Samoa. E le mawhaina se sele tala. Langa lo tatu wa ai tino, wa ai mata, tatu wa ai whinaunga e whatemne. Ioe. E iei fwere stupulanga e tū, lai meili sangata e matua sili atu. But the influence mai, le ngata le influence mai atu tele o lalangi. E mwhai influence mai whinaunga e whainei. E influence mai fo i li tua inga tangata e tu lepa. E sa pese. Oi. Ale winga leo la u challenge le. E fua tatau. When the time is right. Ia, ore tatalo. Aua ne iai nisi i tua inga e kālesia la tau te tami nei tinga Samoa i le lumanai. Io, masini fo imfanta tu tano fa pe metalaisi. Si ele mfaina tupu mena. Ele mfaina tupu o le tuo Samoa, io. A tuo Samoa la wa iai paha i Samoa. A tuo Samoa la wa iai. A tuo Samoa o to e vane ne isi tangata fa mai o Samoa ele isi. Ele o le tuo Israel o le ese male tuo Samoa. Tele mafaufaunga. Aisia. Lena. Peitai o lo tonu ile natura o le atua. Na whai ai le natura o le tangata. Lea lau te tala noa tua i mena. E fua turunga i nala o tala noa. O tele o tala noa lava i se isi, se whawhia poto, ma le langa ai mawhau nei le mele o te tala noa tua. E te tauna te tonu. E te tau ona e te tonu. E sia, kau ke wheo ki uma. E ka alo uma ia ilo i o tatou tino. Pala o tatou pona iwi. But the new generation will come. Tatou wa ai lole i upu e masani e le atunu. E sui whainga. Ai tu mau whawai. Tatou tilo le malepe ato le upu na. Lata mai le taimi e le toi sao le upu na. Ioi. E nuti li i se taimi lata mai le upu leo te whai atu e te oi. E sui whainga. Ai tu mau whawai. Pretty soon, no tova ai le iai. Ioi. E a fua la i se ani me uma. Leanga e le o tu mauna o le pepese o au kerusiano. But, o anga o tu manga i le kerusiano. Wala ia. O fia ni anga tatu te vai tu tonu o wharifono la. O fia tanga te whai winga le mawhau tonu o wharifono la. A o le fono e tau lai e le va ai ale atnu atua. Le tau te matamata uma iei. Latu le seli e ai tu tonu. Pese e ai tu tonu. O atu isi tangata misa ai tu tonu. O upu matanga whela ua ai tu tonu. A o lai e lunga upenga te whailangi. O su e uma e mea ia no tu tatono le lau tala le whai atu. Aioi. O whea o ata mai e le wharisa ai tu tonu o le wharifono. Nei se ata. E vai tau te atu ro tae au te talolo. Ta ape te talo. Al fautuanga lava. Toe sila te toa. Toe sila te toa. Ia o mai le sia ngā tupulanga. I le isi 5 tausanga, i le isi se lau tausanga, i le isi 4 tausanga. O mawhai o na whaatu mawina pea le whaavai o le atua i Samoa. Ia whaavai Samoa i le atua. Ia o tātou tatonuina le winga o le whakirusiano i to tonu o le tātou atunu. Nea le meta o le o la whakirusiano. Ia aua ni sili musa na le tau o le whaavai i le atua Samoa. Ala wa tele e are paha. Tele an Mosalemi. Ioi. Tati e le telo e kalisia langa tau te whaitau ina uma o e kalisia kerusiano. Katoliko, metotisi, e whakasa, lotu pati,
o lotu Yesu Kiriso asa ngatai o ama kalesia pepese so fa Yesu ala tupu malia e asi Musalemi na wai tangata tupu malia e asi yo si pahai malalatu pahaula yo le maliu nei le mali toa tan mafili le lua o le lotu tu tonu le kalesia le o ata i sa moe le te taun whatala le tatou wa ai mea. O te tari tonu. Tu sa pe mari e toa tam sesen whai e tala a ieri tupulanga papoto i luma. O te tari tonu lava uia. A whai o I lava le mea nofo le mea lea. Leanga e whai al tuspa ia mau whataita inga. E whai al tuspa ia mau whataita inga. Ioi. Ana le aine le upu Holy Bible, po le tuspa I, e whea to whai solo tangata. O le kaua koe I mele pe kauguri I pe kalaku I kongi aku I o, pe whakaki kia ingi me lunga, ia pe kongi whale lapis. E sa pe se tala le whai atu. Ai se ae leina le whai e tangata mea, tilo tulunga, o le tusi e pa ia. Whapena man mele le whawailea, le watu I tutonu. Ia, nau tu e tala noa tua whapena. E le whai isu langona. Heoi. Le na. E le te tonu lau tala na. Tilo fofonga tu spaia. E te tilo tua. Tilo le ta tia mai lunga foloa. O fia ni tusi te tia tua la ta tia. E te va aia tu lo o ta tia mai tusi lunga fola. Na e lola. E la ngona yo tino. Well, that book doesn't belong there. Piki lunga tusi e tu me tau tu ai. E a fua isa. E a fua le tai tama le fafo. O la tai tama. It's a holy Bible. It's a holy book. Yeah. Tolu se lau wafe. Lea ua saule tala. Toru se lau wafe le tino tupe. Pe lea ua au mai le tamai tai CEO o le tourism al tatu atnu. Sa masani ai o na whatupe ai le Te Wila Festival every year. Toru se lau wafe. Peitai. Wa le tutusa. O lea ua whai mai tamai tai CEO. O le tau sanga nei. Na le fitu se furu afe le tupe. Tango la to e se mani fitu se furu afe mani tolu. To e lua se lau tolu se furu afe le mele o le matnua o siot. It's a big difference. Lea la ufai maita mai tai CEO. Tele ngai o inga o le Te Wila. Iai le ta'alonga o le ese tele o ta'alonga Samoa o ta'alonga. Wa iai fo ila tu au whawhiawhia. E o fo ila I mo meo sauninga whale lotu. Pesenga vi inga o le atua le ama tel po le asosa, leo fai mai ua remove. Ua le uto iai. Ai to tele la teine o le Miss Samoa le 15. A fasili. Ai se an me ua tele ai le suinga. E le tala le amai. Leanga o loo whaamua e le whainga malo I le tiakam po le whainga malo le talinga malo I masina oktopa. Which is good. Ioi. Ua tau mawhai ai le malo e whaasau nei se leni. Mo taimi whapea. E peo leo peo te le lope sa I le si o pele ai. Ai e lo tartonunga. O te fia au iai. Ai sea, leanga e tau tasi lea festival. Tasi lea tupua na wanga ia. Festival lea. O fia au iai. A tonu o le whainga le whaamaumo malia tua mawe esero ma le festival Te Wila lea. Ioi. Aua ni toi whaia le festival lea. Langa isia. So se mea la ve se le motive fai ai.
e le iu le lei. O te tonu foi la, o le amatanga malia tualea. O te whaftai e o whainga malo. Aisia, langa foi o le to fiani, au kuso se tema le tai au. O ke toparoa, taringa malo, o ala isi fia fianga la whai te minei, ma so ona fia e le tatu atnu, o le tu i tau sanga, me sili atu ona to tele mataua. Io e, ta oto e te wila, ana au whai toi fes te wila, e sili atu le na. Ana au whai le toi fes te wila, au whaftai i le filifilinga ata mai al tatu malo, tu sa pe fa sao nei se leni, mo le taringa malo. E leo na nalu taufi. O le mata mali e o tu lo tau sanga lea, se lau e ave i le tourism. Eo e. Le fo lau tawa tu ala langa le sivanga, fai mai, na tula e me lo fai ngā malo fouta fai lo e a foi. Mo le lava le toru se lau. Au fifia u iat fai ungan malo. Wo fia lava u iat fai ungan malo fai nei. Ja. Au le toru se lau. E se vai toru se lau a familiona. Ai o te tari tonu. Ia a fai o mau ai se tupe ale atunu. Paula na ma tiro iai. A fa pe o mau e te lese se lenya ale atunu e mau i le mele le festival lea. That's fine. If not, a vese. A fa pe campeatu le tupe alu le toru se lau a felea a mau a maila se polofiti o tupe mau a Samoa e sili ma pe fit se lau a fe. Ia, o no vinga la taun fa wow. I saw less than 300,000. E le taulan te fa wina le mea. Io e le te taulan te fa pe sau se income e less than 300,000. I saw le income e mau le tausa i le afo i le vai aso. E sili atu na lo toru se la wafe. Ia, tatu te tilo atili o mea mo le ati ya e o tatu nu. Ja. Si, vai tatu foi spese. Tas tatu bese. Ja, me foi le fa au tatu por kalame. Susumere tusi, ma fai tau i le tala.
Puni ala vaa, ma le pese la pele e Europea oe. Io e, mana e upo pese. E le si vaenga ta uasa moa e le mea o le soifua milo upu. Na umatamata le leia le whaaunga o le api e ale aki epi kupo. Se whengtanu ta uru. Aki epi kupo. Mo sese. Na whesilingi ai e le sile tio tu le epa. Po le ala na le asanga interpretation le upu vo le talo sanga vo le ale aki e pikopo le talo sanga e tamata i palmia whanong no foi le sile tio le si o di masamo na fesili fora le mele tasi o whanong longo foi le news ar TV tasi i Samoa sau e foi le mele fata ua mai ia le malelenga lea ia por saunoanga ale aki e pikopo mo sese. Au te alua o whanong nongo i ese so lelo fia lea i lea ta mao le kalesia. O le tangata fo o le taimi mua no whaana taupi e a foi i la unga ngana i tutonu i. Le tau whai o mai o tangata fo o mai wheme o ne mafo whala unga ngana. Ina o whanga ina mua le upule o le kau. Po le taonga. Ni ka ku malam mai sore. Io e. Alen whaongai le. Whaongai e foi. Ele aki kupo. E tutusa le aki kupo markatina le pele ai. Mai le ai. E se upu e whaingo fielanga. E se whaingo taso le no ta ua le upu le aki epikopo. Kai tia. But he is one of the best. I lea fo e kalesia. Te le masani ai, o te le loa, ai na te le loa fo ia. Pitai o ulunga o mea nei. Langa e wharongonongo nei te leo te mio te tala noa, atu peo te tala noa e lo background mai mena wola mai ai. O wharongonongo no le i launga to ina le pina no launga i lona upbringing, ma lona ainga. E le mai tau le mea na a mata mai ai. Mole humble beginning. Very humble. O tasila na mea langa e pila o mea i e spe simila ai ma ua. Telo te mata rio le valu tala noa mea whapea tarunga mata mai lo por kalame. O te tala noa mai lo upbringing, o te tala noa mai i mea no uola mai ai. O whanongonongo rola i le launga pea ko inga kanga ka kongo ala le iei lo tangata sole. O ana saunoanga e mali. He's funny. Every single word sole sauring sole e se foi lona malawina. Au te pai na fesili la tu le pa. Ai tau le tali to ino tu le pa. Na o loa ina ila na tali. It disagree. Pe foringa me pena 5 minutes. Ia ona ole aki po ia pi ole tala noa mai le mena le tala noa to ile humble beginning. Lona o langa e ola masi ainga mativa. Ioi. E whaonga mai fo ila isi ala leo. Whaonga mai fo ila newsly. E tae alunga lava. Ile a matanga o le talo sanga. Lau sunga le tamata i pāle mia. E le i o le whai unga. Tau whai whaila i ele mele le ia tatu whai tau le lunga introduction, then the body of the letter, of the story, and then a conclusion. Au tau wa aile le conclusion o le tala le to inan, a tala a Mosese. O inala,
Ele i o tele i ai tangata ia la tu te piu la tu te whata ta e lunga i le saunuanga ale aki e pikopo. Ana tau i lalo, tasi me, la e o ai lalo le la tu whanongolongo, la e tau whanongolongo umai, pa te mumusu e whaonga le conclusion o le tala. Ia pe whaonga le footnote o le story. A pina na saua, sau lunga pina taua, mea whamila u fionga le tamata i pale. Sia misi tatu valele, sia utangwa tā, ta sau nei le valele fiti la tu le New Zealand, o ieni New Zealand, nei tiu whanongolongo mai. Ave lo le mea na, tusa o lea ua ta ua tu le laulangi. Ua manao api po i le fionga talo sanga i tamata i pale mia. Se lo faie sa o le mele faie toi i tu le epa malana vaenga. Sa o le lei, sa o te tauna mai se valu tangwa tā te le tatu wani. Ai o le footnote o le mea. Ai o i fo i le conclusion. Ia le natali e fo i tatu. Mai se tatu vale le whatau ngō fie le tau. Matua i whatau ngō fie lava. E umane fo i o palalu. Ia. O le message nga e mai nga. Au te le whatua whai mese mena tu se sin mele. O le tele o au tala noi o TV. E ngata i lunga e whatata e lunga si mele na mai e le tai o le kalesia. Ina ua fasilingia le tamatai pale mia. E o watu foi la ia fia me, o tangoa mata fia me i sana reaction. Po le sana body language. Ia pe o alatu le tala. Tilo sao mai afia me vo le. O fora e mata. Se o tilo mai ata o e mata le mele fetu. Bueno, ia fia me pe o tau ne nefo foi male vai fia me ia pe o lewo pe o fa tau en fa pe fia me. Sorry. Ia le fanga sao mai au i left off au. Apa tu sau wartala. O i foi. O le tala aki e pikopo mo sese. I le fai unga, il conclusion o la tala mali le fai. Ia. Au mai statu vale le lau fionga tu mtei palimi. Matua i fa pa u artau pa sese, matua i fa tau ngō fie la fa. Ia adwa le foi umangi o palalu. Kaliero matangata. So nana le message le amai. Atalo, aino le afo, te mtei palimi. Well, ata pu no ilalo meaning they will receive it to pale me the message. Yeah. Te fala yeah. Yeah. E sa ola tala le fai atu. Tato mata uma iai. Pe e latu le matanga o le tala Moses aki po Moses. Pe o te vai tu le afo. I facial expression o te mate pare mi. Pe fale atapu kau serious le vai. Saua I lava saua le lalo tala. Ai o mat fai. O te vai tu le ata sangi. Fia me. Oi. O toi ata sangi fia me. Loro fia me. Le message le senta tu io ele le fionga. Ile aki epikupo. Ole al message. Just do your thing. Do what you know. Do what you think is right. Do everything's right. Elo fa fai mai awala mise valele. Awa lava conclusion o le talana. Ta o mele aki epikupo. Ole upu palalu. Oi. Tu sa le fai mai ko mai ro fa ka mo fia ka kupasese. Ia wa le tala le leta tu anu ia. Ua oi fai mai ia, ua taunga tā. Le fai mai ia le ta maori kalesia. Mai statu vale le fia me fa mon. Ma tua I lalo pasese. Ia le umia ai palalu. Se fa utala ia. Utala ia. E ata mai le au na le tua. E manino le lei langolangoina. Ele au na le atua. Ia le whainga malo. Mana,
Ia, tele tala. A lea lava o te whai atu e tusa ma le mātara noanga ma se tasi o woi lunga o mene. O le taimi e pa ua le wa alele o Samoa. Pa u ma pasese o Fiti e New Zealand. Qantas ma wa alele uma e o i Samoa. Ioi. Ea. Ne merina. Va ele se se va ele o na le tu. Nanga le ia o se ale falung. E oi fa me e oi o tau matar pa se. Ai falung la tu fingo tala. Fia me mai se tato valele. Ma tu ai fa tau o fie pa se. Tu ai pa ur pa se. Ele o me foi e pa la lu. Se ne malia se le levo i tai. Ah. Au vai tu le ata fa mai la fia me sole. Ah. Ata fa mai tu sa wa hit. Fia me le message. Ah. Tu sa le o ata fia me. Yo ngele fa ngele fa no. Fa longo ile tai fa to atu o tu neia ele no to finga. Ea. Wa lava le nama tutoe. E fa matala ma ia i Samoa ma tangata katoliko uma ma so se ia. E vai me mari. O le tele fo i o tangata katoliko. Nā tu tele langoina ia si taila. Ea. E o fo ia isi a fo isi tai na ili mamau na mali watu. Ea. E o ai tangata. E o le tiole o salina la tu faita la wala na ochi. Na ala na mai. O lona le mafau ia tu le fau tatu ia. E o fora to tele fifi au fai mai le tala ala vanga ia. Ua ti to le tele lo fai ngalunga. Ona o le fai ona o le feita tu le latu le tio. Oka se makaukia sole. Oka se makaukia sole. Ai. Ia, le foi la o tatu whanongono i le foi la o tu lai mai le ta mau le kalesia. E se foi finga. E la me mali. Pe tangata foi lele. E fōringa mai e mali e. E go by the book. Lana taitainga. Ia le tala le a se i whaasa, ia le tala le na mai neia. Se te le lope sao, ana na ufa loa fa pe o le amatanga le nga luenga ale aki e kupo. E se patele maseti akono ufa malolo. Ufa malolo. Na ufa mata o sia tu fa pe te ua a. Ia a ole pe o le mena le na o mai ia te au ana nafi. E loa i fo i le taitainga a lea taitai o le kalesia. Fatua mana fa'au. But the very next day, mauai, iai tangata i le o tūlanga le lei, i le tofinga, ma ngā luenga whare kalesia. Tasi le patele, tasi ia le a fōi, le ti akono. A fie e son ngā tūrafono ia. Terminate, te le loporata tau ai. Whamalolo. Ea. E fōringa mai e maali e tangata. Ai e le taalo a Iesisi. Ea. O pio tu inga lida, e se fo ilani, le na fai mai sa o le tia na launga. E le taalo se si a tia. E le taalo se si a tia. O longa winga. O ngai take advantage se si i le maali e o le fo taitai. A o ta malo e go by the book. Langa leadership. E muli tu la fono lana tainga tu la fono e lo tu la fono fa malo io e ava fo ma vai tu la fono ma guidelines o le kalesia. Ia o le tala na o le te ata lava i le mea na le na mai i le valele. Ia le mea na. Ia awane i toe, langa ia si tangata whamei, e awar ko nga ka i milionga, le project. E watu le 5 miliona e whatau se valele. E sa o le tala leila whafonga Samoa.
e tala fea ngai i lau whaalongo le tala lea. E whetau i le meo le tu o le, te vai whara auto i le lau whet pia mawhauwhonga. A whai o whai mai tangata e tu ia 5 miliona. A vatu le 51 millions, a me whatau se wa alele o le atunu. But let me tell you, e whelelei uma tangata Samoa. E malanga uma tangata Samoa. E iei te mi masalo. E pena le 35% tangata Samoa e whi malangai. O le majority o Samoa, e le whewai. Ala le ufai mai ia le afoi, ia le aki e kupo. Fia me fa mon mole a mai se valele. Mai se tatu valele. Matua fa pa u ale tau pasese. Ia le umi fo ia koe palalu, toe palalu, meaning nga palalu me uma le amakanga. Langa le upu rena, le so upu rena mai o le toe. Ia le umi foi ai toe palalu. Meaning, le alai follow up ia le aki e pikopo. I le malo, ma whainga mea le malo. E leo se sela le aki e pikopo. Awhalo te whantu ai toi matamata le video le le tala na. Awala te matamata na le aki e pikopo. Ai toi matamata ia fia me na whai i le tala le aki e pikopo. Tilo po le ale reaction a fia me. I le a matanga o le whainga o le tala, po le a lau wa ai fo linga o fia me pena fia pere ai. I le amatanga o le tala, ai o i fo le whai unga o le tala. Toi titi apa ufia mele, le ata. Sian mo ata sangi vapia. Wona i loa le message, le au mai, e lango ia le tai o le kalesia. I mea o lo tau whai tu le whai ngā malo. Au le whanana tia e o le valele. Le la ufai atu, le o atu e misima natu, e tu le 5 miliona, ai o mai e whai ele. Tau te loe whelelei uma se nu. Tau te loe whelelei uma se E to ala ai tia tangata i whelelei. E o, mau mai, to ala ai tia. O le majority o le atunu. Whea ngai ma Samoa, le development o Samoa. To ala ai tia tangata whewai. Ale la akoso ko ia ngi kala se seva pengi. Wa levan kau foi seva lele o Samoa. Ia ale mau le lei. Le mau le i le aki e kupo. Mau le. Ata e mfia me. Le na la Samoa. Le na. Ele kau mali li au tau fina ngalo. So i al fina vale. So i tu te mai na me fa mai o tau no fo lava me te fa popo tors from miliona ile e talafu. And do you think how much would be a continue to me vale le. Le isi e talafu e fa popo dungon mele. Foi le na fa por kala militia so. O tape nanga le malo. Stability, stability. Ia stable finance. A wai mauti no e whainga malo. O le urua i wa lele lava. E lea laturoa profit. Masalo e ngau, whako a profit tiro. A profit for the very first profiki ala tunu. Ile va lele. Ele kele not that much. But o winga I o le olanga. O winga I o le natura o te le amata turoa. Everything starts from where? From the scratch. Ele te le amata turoa tatu o lunga o. O le preparation al malo le termine. Ia staple finance, ia aua, ia saure ngau, ale ia le tupe kawai ngau. The first ngau, whapena. Tue ngau ele stausanga, ale ia le tupe kawai ngau, se ia o la vaina. Masani lau whainga ruanga, masani, o tai tonu le sa o le mea. Mea na tau le fua tatau. Mea na tau le whaia mea uma ma le poto. Aur koua maingi, le lau koua ma le vale le koe whafoi. Ai mai le fausa sanga I ka lafu Samoa. Le ana si me vai. E toi a mai foi na le vale le toi nga, wa le fai atu tala. E le o mai lo poro fiki le urua tau sanga. Se ma fofonga na. Le te fai atu. E le vale fiti manusila. O te saulofa pa u la lo pasese.
Ai la sau a whapelunga pasese, e adjust mai fiki ma New Zealand, i le tau o pasese tatou. O le ala me maua tatou. Ua masani a tusa pet fai mei o lo vale le Samoa. E tasi atu alo o sa tulunga e afu, e interlafia tatou o whaingaruanga. Whapelo ma le Samoa, ai, kipiro fo i le Samoa e weisia, o fia ule e New Zealand. Le lei tanta whaingaruanga, le lei le service, le lei mea uma. A tili ela ua leo mai, tatou o i numbers, Mo le whateiteinga. Lea lai sau le ua mai tatou vale le, Samoa. O le afer pa se return fair, ale e New Zealand, mawhiti. Au mai lo le sau ro tatou vale le, and then we decided, lower ka ko pa se i le varu se lau return. Kilo mai fiki, kilo mai New Zealand. Ai. Ile vale atu nuia. Ale mei mai la lalo kukusa ma le varu se lau. Pe mei foi lalo, o competition. A lefto ata se tau sanga vale le, eri ato ni masina. E vai kunga. Sa unga le flight nonga lua. Ma kwa le mangisi, ko e foi umatangata ile aisea masani le service. O lona winga. Au di amista to vale, ta pena ila to e ngadu dua mea ia. Ia le leile service, ia mama me uma, le leile me ayo vale le. O aso ia. Tau te e mara vale le. O ka se umi o halu. Fa itu la, fa malafa. Le sau i apia i au kilani. 1978. Ka ke o mai ni oi. La tul me ayer vale le mana yer me ayer na vai tini. Al pemingi. E pe a weekend le si Samoa. Fisilu e femisole. Ke lu tepta hau. Ko sa wa fe. Ko sa pinga le alu weekend Samoa to fo New Zealand. Fa pena fo Samoa. Io. Ele faia lai lunga o lo wa lava fia wai. Ma lo walu lunga mo le whapena. Ai te no foi ma whapea ua. Ua taunga tāpa sese. Ai ba ila le tala lea. Langa o lea la e vesi le itua ngai. Tula e pamana na vaenga. E a vatu se valele. Ua taunga tāpa sese. A valele ia. Meaning, e a vatu se valele e whapa le tau o pasese. Le alan whai mai loa ia aki e kapo mo sese. I oi, a vatu se tatu valele fia me matua tua i lalo whaatau ngō fie pasese e le umilava ai koe palalu. Wala. E tā ua me ta ua le whai ma le poto me uma. Aua tatu te o i tā inga. O tatu te muli le pongi sa. O le tio ma TV ala e fai ngo fie tele na la topi tia me e au noa ma le fua i luma fua i tua. E au noa ma nana fai atu atu ila epa feosofi. Fai atu li moni feosofi. Ano winga anu fai ni feosofi se pu e feosofi ale pu. Ne ai ma se tangata fai se mafau fe fuli sai ne mafau. Mea na ta ur tangata mai fa le atua. Ele mau ta me poto fa le on. Ola ta mai fa le so le fua. Fua i luma, fua i tua, fua i runga, fua i lalo. A fai la te teritono lo tala le fai atu. Vinga i le valele. Mane mafau ulanga e alan fai mei tango tapa sese. Ia loa, way lower passes than Fiji Airs, male Fiji Airways, male Air New Zealand. Ma fu ana tonu ana len fai mai. Ua taunga tā passes ya valele. Au mai se tatu passes. Au mai se tatu valele. Olo no winga ea, olo manatu outou, a vatu tatu valele. Tu te loa. Nela fatu lau tala maa lia. Te toi mantua ia si usole o maliu, si usole lo lani koko. E ele tau sanga na sau nei Amerika, le tatou rua i valele, na lele mai nei polensia. E loa na matu whetau i, le teimi na o leu te tawhao, leu te inu. Matu ta whetau i malo langi koko, ma o liva wa ai.
o liva ai mai sita. Na o mai le malanga mua al polinsia sau nei. LA. E fai mai la le tala lolangi. Na mau atu i el tustala. E la wali matutua i le lauti. Au mai ia mai ia. Le se la tala le fai atu. Fai atu. Ea, me io e. Ele kongi sung pa se. Fetau i el tustala i le po. Fa matala i le melo tupu. Le va lele urua i va lele sa mo e mai introduce mai nei le route le. Le route le oso mai LA to e anga ia tu yo. To e o mai ia flight attendants, ia po air hostess. O mai. Ele no fo i se Airbnb. E mai ono no fo i hotels. Lele ngalo ia tau ne foi mana tu au vanga ia au ile taimi mua ele i umi lava le route le ne i umi umi fa felen moni mau ko ia no lang koko ia tia unwa tanonga mau atua ia le wori ia le tustala ele na lo lang to fato lima na tuno mai le i tutongi spasese nga o mea makaukia ile taimi pe mo termina to fila weti io le umia o mai lo inei mai foi ma le minsta famuina Wayne Fong o mai inei run natu ile officer ia ofia ele i o milava le policia ai sia tele lo por fata utala por inexperience so mena lua o fata utala ma le inexperience o tatu tangata. Io e mtau tia mea. E mtau tia. Le foi la wo mai pepesi. Le la tuali moni pese la ori Australia. Fa pe la tu sa o me fa tuali moni. La tu tuila epa pese le ngali le Australia. E matu la proclame e pese me le ngali le. Ia le la pese atu. Le la pese atu. E sa ora la pese. Le nga le te pese inu mera number tato o numbers. Le la tu te mana o ile tau mo fie meaning e vatu ro tato valele. A fa pe afe le tau pasese ale Fiji Airways man e New Zealand. Mana na ora tato tunu. E mana na o tuila e pa e vatu ro tato fa varu selau. No example si o te vatua. Mana na ora le tapipi. E a vatu statu valele. Lenga ua afetala, mo example o tano toi, e afetala o tong tatele, le afetala al Fiji Airways, ma le afetala. E vatu statu valele, e fa avaru se lau, pe fa fit se lau. Toru se lau tala le difference. Tilo mai, tusa foi pele fa pa u pasise. But the difference of service, mo mai. No follow ya New Zealand ma fiti o tanta o 11.5% il valele. Upgrade lo mar service. Lan me mo upgrade your service. Ina ia a vanga pele ma fo forward tanta malanga il service. E tu sala pe varu se la le less le o but the service le it's different. Em tua va ma services o valele yelua. Valele to. Le ale meta te vai ai. Ngau. Hoi. E matua i ngau a ano porensia. Oi ia lea foi, le Samoa Airways. Samoa Airways. Trust me, the very first year o le mele, ana tau no unele va lele lento fa foi. O le mena tau te vai ai. Nana pa uar tatu va lele either they lower their fares or upgrade their services. Lua mena tau tiro ai. Upgrade the service e lau whaingaruanga, ia po le lower le fare. Aisia, ina ia counter ai le vale le fau le a Samoa. Fautara te leo mea e te tatu vai. Ai leo le latu rotu le epa fa valea o tau i sini o atu le moni fai mea vale le untanda tu le miliona wa. E wala ia. Tau tiro le mo le te senga o mawhawhau.
Tau tira sila la ele se senga o mafaufaunga. E na leo mai alu ngani ile na whaavalea tu lepa, whaavalea, ia, na. Ngā ole pala lu ane me maua. Ne sa o ela la ki kupo. Vai le whaitau ar tangata o le atua. Mai whaitau ar tamaloa. Se fia me, mantua whai ar tamaloa, so le e maali e. O langa approach e maali e. E maali e lana sense of humor. Ioe. So se tu, o le minoi, o mata, so se mea minoi e tamaloa, tali e tangata. Ai sila fu la nam tau sisili. Se fia me alo fa mai woi le tunu. Ma sta to valele. Au mai se ta to valele. Kaunga kafiki, kaunga ka New Zealand, la to valele. Ia se vai io fa sa mo tu po ye New Zealand. Fai ortala, e tali e tangata. Ai o ar conclusion fai mai tala te mano. Io e fia me au mai ka ko valele. Makua I whaapa ar pasese. Langa mele vinga e HRPP. Me I tonu ale vina I autou turepa. Ma autou ia. Ma le ungali ile sini. O I tonu ale tu te vina ai. Cheap fare. Ia cheap. Ia taungo fie. Mo tangata. E te lo autou. E le mo tangata. Ai mo autou. O rua ia li moni. Ia maua se tau ai I le whaalongo tangata. Simple as that. Na to te lo e te rua mana manama foi. E ngau le valele I le whatango fie. But e te rua no fo ma whaavalea le whaalongo le atunu. E ke rua kau whaavalea. Ai ngai ko ke lo lele, le u whaamauni e iritana. Fia me, se au mai se kako vale. Te uka le la vale ka unga kao fiki ma le leo kamanoa. Mas kako vale le. Ai makua I whaakaungo fia le pasese. Ia le umia ai koe palalu. Sole, o tu tadie, tu waalongo le tadie tangata. Ma nino le lei le koupor kiki le faiso. Sa moa, whaafafonga le lei mai la utara le fai atu. So se taimi e watuerta tu walele, ele staple finance sa moa peka pai ngau. Mai mau taimi. Aisea, expect the unexpected. Expected atou le ngau in the first year, second and third years, at least. O mea na tau te vai. O expectation o se malo e ata mai mamamau le lato vai. That is their expectation. Olea, expect yai ngau. Aisia, langa yai competition yai. Olea competition. Fiji Airways and Air New Zealand. Na whapel watu tatu valele, ele aia manisi valele e watu I Samoa. There would be no competition at all. Ai whafonga mai Samoa. So se taimi e toi pese tu le epa I la meir valele. Ona ua le lava vare tanguta. Tilo whane mawhawhau niai. Leo utara no atu. Ia te uto. It's bullshit. Yes. Yoi. Excuse my language, but that's the truth. Ma ye vinga a mai se valele. Ma le lilo e o lato manatu. Mea ia wau tana noto I auto. Yoi. E lilo e lato manatu le mea leo te whatu auto. Olea, o le competition ma New Zealand ma fiti. Ma le upgrade to the service po le whapa ua po asese. Le alan mea tatu e maua. Ia ngau ane. Wei ele mea tau le finance stability. Staple le finance se back up pa I me. Langa ele, so se company valele, ele latu roa benefiti. E ala na benefits ia valele light. E ala benefits inter islands ngai fio inga. Langa fa ele se competition. E sabe se na tele fa yatu. Me foi langa pula valele light pe tu lunga pa se pe tu lalo. Le ala fa yatu aya. Ai va ai fora tilo I tanga tolo running valele light ia tatu. Langa la manino le lei. Paua I o tupe maua ale Samoa Airways. O valele light ia. Le mai pangpanga o le mai to e lau le mai fem.
inter-islands. Le ese competition. E pule lava latou le latou fea. Mena le ni whaingo fear na profit. So o le su e mai lalo I vaalele laiti ia. Se me ave ia back up ai le finance o le vaalele tele pe avatu. So moa o le vaia. O ke supporting le whainga malo. I le taimi le nei, le lei le mawhauwhau fitu nai. Taimi le nei, race funds ma tam whai ia mua, ngā lulue vaalele laiti ia. Ia staple funds e back up ai ngau o le memani no expect e ngau le vaalele o Samoa momua. Na palasi ar tatu wale le momua, the first year, e ngau. Ai ngau ai, o le staple finance backup ai mea, se ia o ai tau sanga no na tolu, wha, 5, 6, tatu wa ai lola ia lea. I le successful o tatu company valele. Ai so ia. So ia tatu tito e pisa so o valele. Le wo se fola tua le fala. Le wo o fola tua ea. Mei arsi ufongo taia fo. Ina. O le foi whanau no mai ia lau whainga luanga re tatu atnu. E sa o le mina tuai tuai. O le taimi e pa ua le vale le tatu sa mua vale le fau, adjust fiti manifsila. E le ala tua, le vai tua fiti manifsila, me le ai aru e whapena. Le ai adjust. E adjust I lea, e adjust ina ua tau nuu le tatu vale le, ma tatu, ma ai atunu ia, po le ale whea na la tuai. E pa la tula tatu vale le taliero ma fiti manifsila ai atou vale. Le la upgrade le matu service. Instead to le drop por fare, upgrade le service. Yeah. Le ala wingo upgrade to the service. Na pa ua one I toi umi o nofo le Fiji Airs 10 hours. Na pa ua le si tula upgrade le tangata whainga luenga tutonu. Upgrade le mea ai, upgrade me langa o mea umana whatosina I mo tanta malanga. E au mal pa ua pa se latu tatu va nofo I fea mo tsulu e tula. Le mea la fai fiti terminate. Isia, lesi competition. Ana palasi ar tatu va le route fatasi man va le fiti, lan me fai. Ya, lena. Upgrade le service. Na le lua minute lua tu lape a to fo tu la no foi fiti load le vale take off. Fainga na pe utara no me ta upgrade your service. Tu ta tonu la to yen me. Pe ya sa se fia tau sanga u fainga duenga so le quantas io. Ale ma fo. Ma faufunga e fatwe e wala to te tonuina tu le pa ma lauli ma foi le ala li pule ta sia tangata o ka le pepelo ia la por kala me fai fa ta silem ta upu tala no atala no ni e le valele ia le ufam talat a fai tors ful miliona to fa fo ia le malele le valele o le memo tinoa e fast furu limas furu ile se lau miliona le ngau pe ana o mai. Ele fe mai o tele tanta o ave. Ai le vale le New Zealand man Fiji. Ai le vale. Yo. E ele me tau o le fi now competition. Ia le na. Contradicting. La de wingo lau talali se fo. O u le contradict po e ia po oila le ai le contradict la utala no tu te le lopo e te agree le mele u te tala no tu ia pele ai ia o le alta tu te milo o ia la atu e tas felisa tu pesela ia foi mai ia fau watu tatu tautua male auna. Ja.
manatu le mafutanga o e mau o e manatu maita o tu mawita I lo fatu Sao se haso, tatoi fiavai. Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tuna oe. Tamo sao songi Mana tuai Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava Afai olea la upele Josh Tatofi. Ma pese pe ono tu whafonga ma iai i e lau pele ua lava lena. Ioi, lata pele ua lava lena. Tere loa se le whamainisi o le tonga Samoa, whamainisi o le Hawaii. Ia, pe tonga pe Samoa pe Hawaii, mātango fie le taleni. O ne ngalo le life insurance pe ono whai atu yo e mawhamanatu pe Samoa i lau whafonganga. E tāua le whai o le life insurance. O le vanga o tau o le First Financial Security po le FFS.
O lana main para tō ta ua o le IUL Index Universal Life. Include tai ia le vanga ta ua le living benefits ma le cash value. O tupe I vanga ia lua e te whaongaina e te le to tongia. O le ta ua tere na o le products lea. Pefo I whai atu lau physical wa whaila latu physical test, whaile blood test. Whai tu ele pasia, try the asia. This is from them. To tele latu clients, whai atu ele pasia blood test. O na whaongaro la ia lea o le au nanga le asia. For 2-3 months, to e test atu ua whapena o na talia ia matulanga whapena. Ai a whai tu la vele talia, e qualify umatangata under that category o le final expense, ia po le final expenses. O le vaenga lea ia e tātou te pē lea lava tūlanga o ielo sui fua malolo ina e qualify mai tātou. Wala wane whetalainga ia mta wha ratam whatilua. I le iwa fitu tasi tolu o tolu, wha fitu tolu lua. Tau whafonga mai. Mta wha ratami whatilua I le iwa fitu tasi tolu o tolu, tolu wha fitu tolu lua. Ia po ronu whatua, mta o sherry whatilua, I le 5 o tolu, tolu lua valu, wha ono, wha iwa. Ia, o le whatavalu ta ua, performance auto sales. Mo I tatou e lo ieni credits. If you don't have credits, one memo ia I tanta whapena. Ele ieni credits. If you don't have good credits, if you have bad credits, whatavale la le mo e. Te whesili ai good quality cars. More trucks, vans, tuinga ta vale umas, ta vale laiti 4 doors, I so se tu ainga. E mau uma I le au nanga a le tautua a le performance auto sale. Wala wane I le lipule aiki manda I le telefoni o le ofisa 5 ono iwa 5, ono iwa selau. Te whafonga mai, 5 ono iwa 5, ono iwa selau. Ia po le telefoni whea vea ai. O le 909 632 6561. Iwa o iwa, telefoni whea vea ai. Iwa o iwa, ono toru lua, ono 5, ono tasi. O le aso sā tae au, ia te utou New Zealand Australia. Ia, pi o le aso sā whapitoa mō tamā. Pi o le aso sā whapitoa mō tamā. Whai eia o masui o le siufonga o le tae au fō. Mori atu. O uma mātou. Uma mātou pi uma o Iuni. Iuni na whai ele mātou o sao tamā. O me le sao tina, Iuni le mātou o sao. Uma la mātou ni Amerika. Ma Amerika Samoa. Ai mo tātou uma la vai tutonu o New Zealand Australia. Wa le fōringa pi tutusato o sao tamā. Whamani atu le sao tamā. Ia mō outou uma lava. Tama matua, tama toina, tama talavou, ia o tama whaataitai, ia wa o ia atu inga tama whapena, e te manatua. Tusa pele whaia sau tō lua, a ua whailo wa tali, whailo wa whawhine, wa ta ua oe o re tama i tama. Tusa pele whaia lo tō lua, e tusa whaila pe whailo tō lua, aile iei se lua whanau. O oe lava, o le tama, e a fua ilea, o responsibilities. Tusa pele iei se lua whanau, e tau tamaina oe, I lunga I mea tau responsibilities, e te whaia I a ngā ruenga whatama. E le tulia ina whanau lo tō lua, pe iei se lua tama. Tama o le tama. Whai poipo o le tama. E le whaia lai lunga o le whai poipo. Ia, e langa o le taime te ro whai poipo ai. E te whaia tiute matofi o le tama. E tau te le alo la le upuna pe te whanau pe le whanau. A ua whailo tōrua, whailo whartua o oe lava o le tama. Ia o le nā. Po le halawa le tuenga tama.
whamani atu ia le tautua male au nanga. Ale whasale vale atonu. Deo e pio na utautu ni ai lo topa ia maluto mabalu i le nei vaenga o le aso. O te le upa langi le te fifi tasi le upu e whao ngā te le tutonu o misa o whainga rua ngai. Mo mea fule le ua masaa iei se suau. O le upu e whao ngai nā ua contaminate. Te whaaila iei a whapea futu le tele, le lau tele o le whatawhawha o le mea pa u masaa i sin suau. Ai elia e le pū. Tui te arua futu tele. O le mawhauwhaunga o lea. E once a contaminate ele fasi ele lea. Ile suau lea. Te vai e sali e se te le, e si i wapotoi ave e mamao na vare mea e mautinoa. I mo mea o mamwheu o contaminate, ele fasi ele po lea lava. O tana noi le mea lea. E whapea maari soifuanga ma le ola le tatu te olai. E oi. A o ina contaminate ele si tangata lo ma fau. It's very dangerous. It's very unhealthy. I oi. E iei tangata o lo lato whaia le mea leanga le nā. Mo le ola e matua eli alo pu tua i wha leanga o i le leanga e ngatai. E o fwela lau tautua. I nei. I oi. Ua o ia i lato e mas. Ua o ia le whaasala launga. Tag. Tu te loni mea o whapena. Ua whaile whaaleanga ngā tag le i tangata. Oka sole. Ua mana o tag i tangata ina ia. Ina ne i misia ia lana whaasala launga o ro whai. Iwe. E se le vai ma le maulalo le tue ngā ola. Ai ala lana utara no le upur contaminate. Not so much o tangata o ro whaia le ngā ruenga, but the receiver. Iwe. O le tangata nga ke receiving le message. O le tangata na e whaalango i ele contamination. O le tangata na e whaalango i lona talia o le mea tau contamination o contaminate ai ia. Po le le ai. A wai sili atu la, o na vai au, lea o le a o receivinga le tau whaaleanga. O maua mai samo. It depends le contamination, ia teau. Me as a receiver. Ioe. A sau le watu o mai le meo le tau whaaleanga ia teau. I loo mawhauwhau o tamai, e whetu nai loo mawhauwhau. O ai le tangata te tala noa mai ai. Te le iloa. Ioe. E whamatar se le li foi le whapem. Pauala le me lo mawhauwhau. Whapela o tangata poto e lo loto le fitu nai. Le se me la utatonu nai le mele o te le iloa le tangata. Ioi. Mai o te le whaitawina foi, o te le o malamalama foi, po le atu inga tangata lea. Se i o manino iai, se i o malamalama iai, se i o miti iai. Ioi. Lono inga ti pensi a te oe mau. O tātou o receivers, tau te receivinga le contamination. Tau te receivinga le tau whaaleanga. A whapela oe mau o tā ua tangata whetu nai. E le au mai alo le tau whaaleanga. Taritonuina lo. E le au mai alo le tau whaaleanga, taritonu lo iai. Ma te ia ua mai au tafa. Ma te ia ua e whoringa mai ioe. Aisia, ua matua contaminate la valo mawhauwhau. E le tangata sili o na leanga.
A o tangata ia le mwhaiwhana a kilo ile tu inga tangata le avatua ia le tau whalenga. Po le arpo inga kangaka lea. O le a le tu inga tangata lea i le whea ngai pe mas ve aru whapea. E fua ia i nā lo sila fia o le tangata. Ai le olo wa aima ia i le tangata o e te malama lama i le tu inga tangata. Ioi. Ai te ilo oe. E fiu tangata i e whai. E toe o matua i o talinga me tau whaleanga. Ai tu te ilo, o le me silina leanga. O le tangata na e anga le lei iai. Ea. O le tangata na e whaia iai se mele lei. O le tangata te le sa unga luenga na whaia iai. I turn around whai le mele. Ala winga ne lo tala. Po le hale to inga contaminated oe. Mau. O i e wha matala ai le maa fau matala o le tangata. Fua te tau pe whawhewhena receive le tala le usau. Pe taritonu i le tangata le e ti liva kua le message. Pe taritonu i le tangata le o tau whaleanga atu. Le ua watui ati o e tala tau whaleanga. Pena e vai o ani me le leina whai le tangata le ua ki liva atu le whaleanga i ati o e. Pe al mele i le minsta o ngā ruenga. Le oe. Mwhai ngā whaiwa. E fiu tangata tau whaleanga. Ai awa ai I fua o whi au mga ruenga o whai. O ala, when mea la man maroi nai e mea tau whaleanga. O le tangata e latu ro tau whaleanga hit. Turn around whapea, ea. E sao. Whapea uile whapea nā sole. E te le tua ia la le messenger. E te tua ia le tangata na watua le message. E te tua ia le tangata na latua le tangata lea ma le message. E langa o tātou ia receiving le messenger. O tātou tangata e tatau o na iai le foi tua mā losi. Wha ale mawhauwhau, ale tino, ina ia whaingatā na talia mea se ia o watu. Aole mea fwile, ia vai le tau te vevesi nei ia. Lea o e oa ele mea whai mitua ia ai ia le lauri le maritoa. O ia lea tua ia i le tangata i le maliu o le whauta i me. O le mea maliu o mea te vevesi. Vevesi nei la, le la auli, le limoni, a le ai ata tangata na whai mea. O le a le tala tātou la whai. E se whaintaha. E se whaintaha. Tātou tiro le lei, ale keisi le whai te mine. A vevesi nei, ai umane le keisi. E leo la auli. E leo limoni. A o sione. A le le leia nofo le le sione ma ata me le vesila. Se ia vana, e loa le lei, e sesio I la ua, sione le na o tiene mea. E a fia lava la tanta. Mo tātou I receivers, e ala nuk wala ua tanta receiver, tangata la tau te e tau atu I eri tau whaleanga. Mena le nuk wala ua tangata I o receivers. Tātou I receivers, tau atu tau whaleanga I ati oe, tā ua I o le ata mai whalea tua e fua te tau ai. Pe te tau na e talia tau whaleanga, pe le te tau. Nanga o le mea sili na matuia, e moane le ata, o le tangata ti liva tua le message leanga I ate oe. The same person, o le tangata sili le nā. O le nā. O le nā, te uforinga e wha uma tu wha pēnā lau tautua mō o e Samoa.
A o tatu iei le vaenga le o le tautua. Ia, o lea ele o toe lilo i la lor whainga malanga a le tatu vaenga whai leo mai a ngai mani Amerika, a ngai atu New Zealand wai i oe. Mo i rato uma, e mo o mia le tatu langolango. E ui na ule to iai i tutonu o tāpenanga o mea ia. E lea me se ailu u langolango ina o le tatu whainga malo. Eoe. Mai o te o ai tutonu o le temi tanu mai nei, e whaila utala. Whaila utala ma present se mea lofa. Eisia, o masani ai mea ia. O masani ai. O masani ai mea ia, mai o lea ua ta pena fo ile atoa sa moi USA, mousa mato mea lofa. Matu telo iai ta penanga, pa leo matu whataritali, o lea le taimi o ta penanga, a ila tau nei LA, ia, na ono matu whanoia iai. A leo le na, mau te o i le hotel, po fese mea o le anofo ai. E whatino ai le matu fo i, matu te leo ese lava, e pele ia i matu le whainga mano. Ia, le whainu whailoa atua na po ia le vaenga ua whaingoina o le whailoai le pa ia o Samoa. Ia, o loo ta pena fo i le latou, ia ilo latu teni whapitoa, i le pe uma o le aso lua, o le aso lua, o le masina o November. Aso momo November. O lea o pe o le whiauna lenta o mai a tiau. E malanga tua i lunga le au malanga, o oti ai le whaingoina le latou malai kirikiti. Te le rope tasi pe lua. Ai o le whamoe maurunga na o lea fui organization, ia, e wala au maile au malanga yanga iatu i lunga i Victorville, ia po Adelanto o le ngoanga o le city, ia o le awhatino i nai le latou sisinga fua o le tausang fou. O le masina o iuni i le tausang fou, i le aso iwa ono fitu, 5 ono fitu, aso tofius fraile aso nai. Aso 5 o iuni, aso ono iuni, aso fitu o iuni, o aso nai tolu ala whataunu i nai le latu sisinga fua, i le county of San Bernardino. Na u whailo atu ala tu ofisa, e le pe fo i ono tue whailo atu, o le sunga il prestene o le tamaitai, Prestene ia o le afionga li o ainga Matautu Brown, ia o le latu sui Prestene o Louis Wilford, ma le latu whelau tusi o le li o Lovie Roberts, ma le sui whelau tusi o Caroline Tully, ia o le latu teo tupe o e pati matavao, ia ma le sui teo tupe o Tino Tuaila. Ia o latu na o lo fatino ina lea vaenga o le fo ia ona manaia ma tango fie e ese mai nei Los Angeles lua tula ile tolu lua man afa tula e te driver tua i nei Los Angeles ia anga i lunga le aluanga i Las Vegas mo tato uma i vaenga le ai o ane lango lango o ane lango lango mai ta ua tele le meo le ave o le afoi ave o le fatuatuanga ngā lulue whaatasi tangata. Ioi. Aua le tau mawhai e tau amo tō tasi. Nau ia. Ma nei e o le tala mose i malonga whara i noa. I lea fui tala. Ko finga ngako ringu e le mwhainga whai ko kasi. Le whawhita auli le nao le olo tupu tono sa moa mana me whai. Ioi. Tau mawhai ia. Ia matila na o ia. Aia. E te tau na wa ai ni tangata i longa tangata lelei. Ni tangata e mawhai ai o na survive. Aua, ne tinga ina, ma upu ia ai, ia ma where lei ai lunga upenga te whailangi, ia ni mea o lo tūlai mai. Ai pau ala whautuanga. Eoe. Ave to whinga i tangata. Ngā ruru e whaatasi, ngā pū nou a leo tangata ia, isi ana pitola au, e manuia ai, mea uma e whai mōle tātou atnu o Samoa i whawhoni. Tu le mea o le whiailoa. Aua le mea le angiangi lunga i eiloa. Ea le nā.
Au to manatu e whapena, le o whai atu. I was under the spotlight when I was 16 years old. I was under the spotlight. Pea whapea mea nai nau i tatu. I've been there on the spotlight when I was 16 years old. Le la uono sutoru. I'm still doing it. O lea. O le wha moe nei mea. O mea ta whain tatou whaia. E le mo i tatou. Benefits ai. Le tua tele o tangata. Lau whionga tumatai pānia. Manuia tele. Ia o whaiva whaataitai. Tāro sia ia mausa o awanua e te anga i mai LA. Ia ale ai fo. Ia. Whai aso leli ia tunu tātu whenua i o maua pēle soifua maleola. Le ngata ia te oe a oi mātou. Nui alau tō tāpenanga ia mo le tūra whono tau whaofi o lo tau mwhainei. Ai e tatununga. E ui ina le whaingofie. Ai o lo au le atua ma o tau. Ai sea, le anga o lo le whiriwhiringa o tau. Na tofi o tau e le atua. Ioi. Manuia te leo tau whaiwa. Ai o tau whanonga mai whai wahangi angi atu se tala ma se upu. Talia. Talia. Ai sea. E le o tū le vau le langi ma le langi lau tau au nanga. O lo tātou lungo le ele. E a fua o no tau tū lai matila. Ona o ila tau e lango ina o tau. Ioi. Ao mātou asia atu. Ioi, talia se mea mātou te tangi atu ai. Ioi. Ai po lea malea. Se lau lima se fulu. Pasene le lango. No matter what. Ioi. O le tau whai malanga mai fwoi nei. E ui ina leo toi ei tutonu o komiti whafoe ina me. E leo le mea tāua na ia tiao. Mana nei au nanga. Ioi. Ai o tau sira fia. Si le tio whatau waa nei na tau langa maia. Le tātou vaenga whai tutonu o LA nei. To tele i o tangata roto leanga. Ioi. To tele o tangata roto leanga. Whai atu mea ai o whatu mai si mea. Ioi. A le sila fia lele. Si au nanga whatau waa. Na tupu ai le tātou whatuatua i le atua Samoa. I Los Angeles nei. Ioi. Hei le whapela au tele toi au te alatua. Tātou te wheloa i. Ia mawhai atu se whatau waa o se mea rofa. Taua ina whai taua ne ai. O lo manatu tele atu. Ia. Ia manui au tau whaifa. Ma nei ai onum tā upor wha lele na fia mele na uangiangi atu nei. Ma le tala ale aki e pikupo na whai atu ia te oe. A mai se tatu wale le utang tā te lele. Wale le fiti ma New Zealand. Ai o a the conclusion o le tala. E whapa le pasese. Ia whatango fia le pasese. Ia alu foi to e palalu. O kas whale aonga. O kas whale aonga mo i tato uma. Ale foi lau utana no tu ile meola. O mawhai e company te tele New Zealand ma Fiji Airways. Na manova se tato vale le fo. Ale mea whai tato. Peer the relationship. Ma company ia. Ina ia mawhai na awani tau mawhai e manipulate. Ia vanoa mo le tato vale le fo. E wani ngalo. We have to expect the unexpected. E expect lava tato e ngau le tato vale le. I le urua i tausanga. Au le taimi nei. Whawhitai I lau tū ngā ruenga. Tau mawhai mo le finance stability. Ia staple ina ia mawhai o na ngau ane ai olo iai le tato tupe e kawai le ngau tausanga momua, tausanga lua, tausanga tolu ane. Wa mata na alu si mea tato. Manuia te lau tō whaiva. Alofa mai le atua, te mai o tō wala I le nā masina taupoina. Tātou whelua I lau ele nei. Mor te minei,
alofa tele Samoa I lau whaafonga. Manuia tele o tau whaiva. Usi mai a lau whaafonga. Soifua, mai e manuia, le atunu pele. Lo tanu moni tate fia fiai o te sa ili mea e manuiai e te ulu ola fai manu tu mau Samoa ia mo o mea inu e mamau Tama Samoa sauni mai vinga ia pai le whaawetai I lo tato heinu lo tato nu ia talo sia lo tato nu ia manuia Sa